distinguished guests, and ladies and gentlemen, nice to meet you all. It gives me a great honor and pleasure to welcome you all to today's academic program about multidisciplinary management for gastric cancer, and I would like to say thank you, all of you, for attending today's academic program. My name is Dr. Musa, and I will be the master of ceremony for today's program. Today's academic program is about multidisciplinary management for gastric cancer, and it will be chaired by our honorable professors, Professor Damien, Professor Emo, Professor Danae, and Professor Momiao, together with the speaker, Dr. Tamawe, Dr. Windou, Dr. Swimomia, and Dr. Liao. Today's program is proudly supported by Zifam, and it will be broadcasted live on Zifam Myanmar Facebook page and Zifam Myanmar YouTube channel. PowerPoint of the today topic will be sent to your email, so please kindly do register your name and email address at the registration counter. Thank you. Firstly, allow me to announce the agenda for today's academic program. Agenda 1, opening of the academic program. Agenda 2, welcome speech by Professor Danae, President of Myanmar Gastroenterology and Liver Society. Agenda 3, opening speech by Professor Amor, President of Myanmar Gastro-surgical Society. Agenda 4, initiation of the academic program. Agenda 5, holistic discussion on gastric cancer led by the Professor Damien, patron of Myanmar Gastroenterology and Liver Society, together with the chairperson and the speaker, followed by question and answer session. Agenda 6, thank you speech by Dr. Kendiri, Country Director of Zifam. And finally, Agenda 7, closing remark by Professor Damien, patron of Myanmar Gastroenterology and Liver Society. Now, please kindly allow me to start the session according to the agenda. According to the agenda, I would like to announce that the academic program about multidisciplinary management for gastric cancer is started. Now, I would like to invite Professor Danae, President of Myanmar Gastroenterology and Liver Society, to give us a welcome speech. Good afternoon, distinguished guests and our respectful professors and chairperson. So today, on behalf of MGLS, Myanmar GI and Liver Society, I would like to thank all of you to attend this precious symposium. Today's symposium is very unique because this is the first time we collaborate with MGLS and Myanmar Gastro-surgical Society. And this is the first symposium of multidisciplinary approach to single common disease. This is gastric cancer. So we have 4 eminent speakers. They are the professor, 2 gastroenterologists. They are going to discuss what are the risk factors of gastric cancer and how to detect early gastric cancer and how to treat early gastric cancer endoscopically. And followed by Professor Windou. He is an expert surgeon who will demonstrate how they deal with gastric cancer to get the R0 resection. And in conjunction with surgeon, we have eminent oncologists who help assisting and to prevent recurrence of the gastric cancer after surgery and cure the disease. And also, he play a major role in the management of patients with advanced disease. Even for the advanced disease, he can manage the palliative care for the patient in his end of life. So that we have eminent speakers, and our MTLS is very active society as well, so that we have this kind of symposium as well as in the near future. We'll have another symposium with a multidisciplinary approach. We are active society, therefore we are doing bi-monthly CME program as well as the two weekly GI clinic, and we are also finishing the guideline on HCC from hepatology side and H. pylori guideline from our side. And we are also doing regular meeting, and in the near future, hopefully we'll do the international conference in the near future.
So I'm sure today our multidisciplinary approach symposium on gastric cancer will be very fruitful, and you will get a solid, up-to-date knowledge of the gastric cancer, and you will know the pathway of the management of gastric cancer in the end of the sessions. Thank you very much. And then lastly, but not the least, I would like to thank Zifam pharmaceutical company for your to organize this symposium, as well as to support the symposium. Without your help, we could not, this kind of symposium could not be happened. Thank you very much. Thank you, Professor Danae, for your marvelous speech. According to Agenda 3, I would like to invite our Honorable Professor, Professor Emo, President of Myanmar Gastro-surgical Society, to give us an opening speech. Good afternoon, ladies and gentlemen. And Professor Ui On, the President of the Myanmar Medical Association, and senior and junior colleagues here, as well as in online webinar. Today is a academic section of the gastric cancer. Joining was conducted by the MGLS and our Myanmar Gastro-surgical Society. No? Easily you can call the Abaji and Surgical Society. Here we have 4 speakers, 2 gastroenterologists, 1 surgeon and 1 oncologist. But all will talk about the gastric cancer from very brief cases like preventions, causes, etiology, risks, as well as the management. Early gastric cancer, as well as the advanced lesion and oncology. And then all of you will have some knowledge, some enlightenment about the gastric cancer from today's section, and it will lead to some practice from the general basic health service, GP, and other specialty colleagues, as well as our surgeons. So, without delaying the time, I will conclude my thanks to all the attendees and also the Zifam committee for sponsoring our talk. Thank you very much. Thank you, Professor Emo, for your great speech. According to Agenda 4, we are going to start the academic program with the respected chairperson and speaker. So, I would like to invite Professor Mo Mien Aung, Professor and Head Department of Gastroenterology, University of Medicine, to come upon the stage to chair the academic talk about the topic risk factors and common presentation of gastric cancer. Good afternoon, ladies and gentlemen. Now today I would like to invite the first speaker of today's program, Associate Professor Dr. Damawin. She is a consultant gastroenterologist, Associate Professor, Department of Gastroenterology, University of Medicine 2, Tenganjon General Hospital, Yangon. She was graduated from University of Medicine 2 at 2006, and also got a master's degree in internal medicine at 2012, and also got MRCP UK in 2014, and also achieved doctorate in gastroenterology at 2018. So may I invite Associate Professor Dr. Damawin to present her topic, risk factors and common presentation of gastric cancer. Dr. Damawin, please.
deaths. According to our developmental data, the detection rate of the new cases of the gastric cancer were increased. It is about 4.3% of the total EGD patients in 2019, and it increases up to 5.2% of the total EGD patients in 2023. This is the figure presenting the number of the new cases of gastric cancer from 2019 to 23. The dark blue area represents the cardiac gastric cancer, and the light blue ones are the number of the cases of the non-cardiac gastric cancer. Gastric cancer is a multifactorial disease with both environmental and genetic factors play a role in its pathogenesis. When we discuss about the risk factors, we should focus on the strength of association between the risk factors and gastric cancer, and also on the reduction of non-risk factors. The well-known risk factors for the gastric cancer are H. pylori infection, tobacco smoking, alcohol consumption, high intake of meat, high salt intake, obesity, family history, and other genetic gastric premalignant conditions like atrophic gastritis, intestinal metaplasia, and dysplasia. Many risk factors play a role in different types of gastric cancer. As for example, obesity and GERD play more role in the cardiac type of gastric cancer, while H. pylori and dietary pattern like high salt intake and high intake of red meat and processed food plays more roles in the non-cardiac type of gastric cancer. There are non-modifiable risk factors such as age, sex, and family history. Male sex is preponderance factor for the gastric cancer, where there is 4:1 male to female ratio for the cardiac type and 2:1 for the non-cardiac type. There are many family predispositions to the gastric cancer like hereditary diffuse gastric cancer syndrome and many other familial polyposis syndrome like familial adenomatous polyposis. Among the risk factors, Helicobacter pylori is the most important one. It is the class 1 carcinogen and is the main environmental risk factor for gastric cancer. Up to 89% of the non-cardiac gastric cancer can be attributed to the chronic H. pylori infection. Chronic H. pylori infection can lead to both the gastric adenocarcinoma as well as the Mott lymphoma. For the treatment of Mott lymphoma, H. pylori eradication can reverse the disease process. Once infected with the bacteria and without a proper diagnosis and treatment, chronic infection can increase the risk of developing gastric cancer to 1.4 to 4.2 times in the general population. Eradication definitely reduces the gastric cancer incidence and mortality. If all the H. pylori infection were eradicated, approximately 89% of the non-cardiac gastric cancer would be prevented. Tobacco smoking is also another risk factor for the gastric cancer. It is a class 1, group 1 carcinogen for gastric cancer, and it is more associated with cardiac type of gastric cancer. The risk of cancer development increases with the amount and duration of smoking. And even the smoker quit smoking for at least 10 years, they would become the risk similar to that of the non-smoker, only after 10 years. Excessive alcohol drinking is also a risk factor for the gastric cancer, especially when they take about more than 30 grams per day. The cancer risk might be attributed by the acetaldehyde, which is the first metabolite of the ethanol, which can cause the inhibition of the DNA methylation. With the diet patterns, eating large amounts of processed meat and red meats can lead to non-cardiac type of gastric cancer. High intake of processed meat, which are processed with the high salt and smoked foods, can increase the gastric cancer risk for 72% if they take 50 grams per day every day. These are due to the carcinogenic compound like heme ion and nitrosol compounds involved in these processed meat. As in Myanmar, we have a high salt intake habit. High salt intake can lead to the production of the carcinogenic substances like N-nitrosoamines, which can damage to the gastric walls and inflammation, atrophy, and increase the colonization of H. pylori. Higher salt-containing group has 1.2-fold increased risk of gastric cancer than those with lowest consumption group. Another risk factor for the gastric cancer is obesity. There is a linear association between the BMI and the risk of gastric cancer. The higher the BMI, the greater the risk to have the gastric cancer. It is more closely related to the cardiac type of gastric cancer. Obesity may increase the incidence of gastroesophageal reflux, which can lead to the Barrett's esophagus and eventually to the esophageal adenocarcinoma and cardiac gastric cancer.
Another well-known risk factor is the gastric premalignant condition, which is known as atrophic gastritis, intestinal metaplasia, and dysplasia. The risk of gastric cancer with these conditions depends on their extent and severity. Before going to talk about the gastric premalignant condition, we should refresh our memories about different parts of the stomach. The stomach contains proximal part and distal parts. The distal parts contain antrum, pylorus, and the proximal parts contain body, cardia, and fundus. If the gastric premalignant conditions are located only at the distal area, like antrum, it is associated with a lower risk of the development of gastric cancer. But if these premalignant condition extends beyond the incisura angularis and extends into the body, the risk of developing gastric cancer becomes higher. There is a hypothesis postulated by Correas. There is multi-step and multifactorial carcinogenesis pathway. When a gastric mucosa is exposed to the toxic injury like H. pylori infection or other toxic substances like salt and bile acid, the inflammatory process begins. Normal gastric mucosa becomes chronically inflamed, develop into chronic gastritis, then chronic atrophic gastritis, intestinal metaplasia, dysplasia, and eventually to the gastric cancer. Atrophic gastritis is loss of glandular tissue of the gastric mucosa. Endoscopically, we can see the atrophic gastric mucosa as pale white gastric mucosa, and there are increased vascularity of the gastric mucosa vascular pattern because of the thinning of the gastric mucosa. In this picture, the yellow dotted line demarcates and differentiates between the normal and atrophic gastric mucosa. Atrophic gastritis, when it typically begins at the antrum and expands to the corpus, once developed, the progression of the atrophic gastritis to gastric adenocarcinoma ranged from 0.1 to 0.3% per year. Recent large meta-analysis in 2020 has suggested that gastric atrophy was associated with the elevated risk for gastric cancer with risk ratio of 2.91. It's a bit high number. This is the pooled data of the gastric cancer risk for the premalignant stomach. We can see from the data that if there is severe gastric atrophy or the intestinal metaplasia, which would extend to the corpus, the 5-year cancer incidence can increase up to 10%. If the gastric mucosa becomes dysplastic due to the chronic inflammation, the incidence of gastric cancer becomes 60 to 85% within 4 months to 2 years interval. Whenever we see the gastric atrophy, we should note down the extent of the mucosa involvement according to the Kimura classification. While the Kimura and Takimoto classification describe the extent of the gastric atrophy, we should also summarize the severity of the atrophic gastritis according to the operated link on gastritis assessment, which we call OLGA. OLGA system uses the gastric biopsy samplings according to the Sydney system and the histological gradient system recommended by the updated Sydney system. This is the site of the biopsy samplings for the updated Sydney system. We took total 5 biopsies, 2 from the gastric antrum, 2 from the gastric body, and 1 from the incisura angularis. And the grade of the gastric atrophy is graded by the visual analog scale produced by the updated Sydney system, marked as normal, mild, moderate, or marked atrophy. And then the biopsy results are plotted into the OLGA assessment chart, and the patient's atrophic gastritis is categorized as stage 1, 2, 3, or 4 gastric atrophy. Higher OLGA stages, stage 3 and 4, should be considered definite candidates for the endoscopic surveillance. Another gastric precancerous condition is gastrointestinal metaplasia. It develops after gastric atrophic gastritis, and after intestinal metaplasia, it further develops into the dysplasia and cancer stage. It can be seen in our endoscopy view as small gray-white elevated plaques surrounded by the patchy pink and pale areas with an even surface. When we encounter these lesions, the finding can be enhanced with the NVI mode. Intestinal metaplasia can be subdivided into 3 groups, type 1, 2, and 3. Type 1 is incomplete form, and type 1 is not associated with increased risk of gastric cancer.
Type 2 is type 1 is complete form, and the type 2 is the incomplete form. Type 2 is especially associated with a higher risk of gastric cancer. And the type 3 is intermediate type between type 1 and 2. This is the histological features of the type 1, 2, and 3 intestinal metaplasia. Because of the technical difficulties and the limited availability to get the special stains to differentiation of these types, we can differentiate between these types at the moment in Myanmar. Recent large meta-analysis showed that there is a higher risk of gastric cancer with pool odds ratio 3.58 if the patient have intestinal metaplasia to develop the gastric cancer. The risk is higher when the intestinal metaplasia is incomplete type, that is type 2 intestinal metaplasia, or if the intestinal metaplasia develops in the corpus. As in gastric atrophy, intestinal metaplasia is also categorized the severity by the stage 1 to 4 Olkin system. The second part is reduction of the risk factors. After we know the risk factors, we should focus on the reduction of these risk factors. Risk factor reduction will be directed at the smoking, alcohol, diet, H. pylori eradication, and screening of the gastric premalignant condition. For the lifestyle modification, smoking should be stopped, and the alcohol consumption should be limited. The recommended daily intake is not more than 1 standard drink per day for women and not more than 2 standard drinks per day for men. Salt intake should be restricted to less than 5 grams per day, and the daily consumption of fruits and vegetables as well as white meat such as poultry and fish would be encouraged. Intake of salted and smoked food and red meat should be reduced to reduce the risk of gastric cancer. Another risk reduction factor is the eradication of H. pylori. Whenever we found H. pylori infection, we should eradicate it. Because gastric cancer develops less in the individuals who receive the H. pylori eradication therapy than who are given placebo or no treatment. So many countries in Asia have developed screening programs to detect the H. pylori and increase its eradication. These are some examples of H. pylori screening programs in the Asian countries like Japan, Korea, and China. They use urea blood test or the endoscopic screening to detect the H. pylori infection, and there are documented benefits from these programs, like there is 6% reduction in the gastric cancer mortality in 2016 in Japan. The 5-year survival rates for the gastric cancer is too much different with the advanced stage and the early stage. For the advanced gastric cancer, if they present at the late stage, the 5-year survival rate is only 20%. But if we find the early gastric cancer stage, the 5-year survival rate becomes 90 to 95%. So the detection of the early gastric precancerous lesions and early gastric cancers become important around the world, especially at the Asian countries like Japan and Korea. When we detect the gastric premalignant condition, 3 essential factors should be noticed. That they are the adequate air insufflation, adequate mucosal cleansing, and sufficient examination time, usually 7 minutes. Without adequate insufflation to flatten the gastric mucosal folds, we can easily miss the important lesions like dysplastic lesion, early gastric cancer lesions, and premalignant lesions. Also, the mucus and froth. So for the gastric premalignant condition, we need to find the gastric cancer at an early stage. So the gastric premalignant condition undergo with a surveillance program. Most of the guidelines recommend every 3 years for the surveillance endoscopy. This is the AGA guideline published in 2021, which recommends that
Patients with advanced atrophic gastritis, the surface endoscopy should be repeated every 3 years interval. It is agreed with the British guideline at 2019, which recommends a screening procedure every 3 years when there is severe gastric atrophy or the intestinal metaplasia involves both the antrum and the body area. If the atrophic gastritis and intestinal metaplasia are not extensive, but if the patient have other risk factors, like they have the first-degree relative in their history or in the family, or the persistent H. pylori infection, they should also undergo the 3-year surveillance program. This is the latest one, which is Singapore Guideline 2022. They took usually the old game stage for the surveillance of gastric precancerous lesion and the additional risk factors such as smoking history, age, type of intestinal metaplasia, H. pylori infection, and first-degree family history of gastric cancer. When the histologic rating was done by Oldham's assessment, if the patient has stage 1 and no other risk factor, surveillance endoscopy is not justified. If the patient has stage 1 with additional risk factor, surveillance endoscopy every 3 years. For stage 2 patients, surveillance endoscopy will be every 5 years without any risk factors. For stage 3 and 4 organ stages, every 3 years surveillance program, and 3 or 4 stages with more than equal to 2 risk factors, surveillance endoscopy will be shortened to 2 years. While we are doing the surveillance endoscopy and found the dysplastic lesions, the repeat endoscopy is recommended to detect the focal lesions, and then the surveillance endoscopy with a shorter interval. Like if we found the high-grade dysplastic lesions in the histologic specimen, the surveillance program becomes every 6 months, and for the low-grade dysplasia, the surveillance should be done annually for a minimum period of 5 years. So let me proceed a little bit about the common presentation of the gastric cancer. Most of the cases are asymptomatic, and if the symptoms develop, they are also already in the advanced stage. Usually they present with indigestion, nausea or vomiting, dysphagia, postprandial fullness, loss of appetite, GI bleeding, and weight loss. Sometimes they can also present with a late complication like peritoneal and pleural effusion, obstruction, gastric outlet obstruction, or the obstruction of the GE junction or small bowel, jaundice, hepatomegaly, intra-abdominal lymph nodes, and cachexia of tumor origin. These are the common presentation of the new cases of gastric cancer found out at our department, Singapore General Hospital data. The 3 most common presentations are the anemia and recurrent vomiting from outlet obstruction symptoms and dyspepsia. This is the age distribution of the gastric cancer patient. Interestingly, there are a group of the In diffuse gastric cancer, the gastric mucosa fold were grossly and markedly thickened with a narrow lumen cavity, and they have a poor prognosis because of the diffuse involvement of the gastric mucosa. The age of the symptom onset is also determined by the type of the gastric cancer. There are certain types of gastric cancer with an early onset. They contribute about 10 to 15% of the gastric cancer cases. Early onset gastric cancer can present younger than 45 years of age, around 40 years, with a range of 14 to 69 years. So if we encounter with a diffuse gastric cancer case, HDGC, hereditary diffuse gastric cancer screening should be considered when there are more than equal to 2 or 3 cases of documented diffuse cases in the first and second degree relatives, independent of the age of onset. So for the conclusion, I would like to stress on these following facts. Both the environmental and genetic factors have an impact on the gastric carcinogenesis. Physicians should focus on the lifestyle modification and reduction of the risk factors. Eradication of H. pylori should be encouraged whenever possible. There is a great difference between the 5-year survival rates between the advanced gastric cancer and early gastric cancer, so the surveillance of the gastric precancerous condition is important.
The surveillance interval of these gastric premalignant lesions should be based on the risk factor and extent and severity of these lesions. Although rare, diffuse gastric cancer in young patients should alert their physicians for family screening. That's the end of my presentation, and thank you all for your kind attention. Surgical Society to chair the academic talk about the topic surgical treatment of gastric cancer. The second topic is a surgical topic will be taught by Dr. Wintou. May I introduce some points about Dr. Wintou. He is a surgeon. He graduated MBBS in 2002, MSc in General Surgery 2010 from University of Melbourne 1. He finished his MRCS in 2013 and doctorate degree in General Surgery 2016. He now working at the New General, New 1GH, and is an associate professor of the Department of Surgery, University of Melbourne 1. He is a life member of the MMA, Myanmar Surgical Societies, and many regional surgical society. At the moment, he is as General Secretary of the Myanmar Gastro-surgical Surgical Society. And he got training about the gastric surgery in Seoul 2016. So I will invite the Associate Professor Dr. Wintou to talk about the surgical treatment of the gastric cancer. Good afternoon, ladies and gentlemen. Thank you so much for kind introduction, CRD, and thank you so much for organizing parties. I'm very greatly honored to present the topic surgical treatment of gastric cancer in this special occasion. More than a century ago, there was a real event. All diseases, according to Hippocratic theory, were caused by the absorption of blood bile from the bowel into the blood. And therefore, they were cured by pathogen, animals, and platelets. One significant, one well-known patient for that treatment is Napoleon Bonaparte. The autopsy reports show that Napoleon had an extensive serous carcinoma of the stomach, and as during this time, he got treatment just as pathogen and platelets. The official history of gastric cancer surgery began on the 9th April 1879 by a very famous French surgeon. He performed the first gastric resection for cancer. But unfortunately, the patient only survived about 4 days after operation. The first successful operation was subtotal resection with gastroduodenal anastomosis done by Bayreuth in Vienna in 1881. This photo shows that Theodor Bayreuth during an operation in Vienna. 16 years later, Karl Schletter performed the first total gastrectomy in Zurich in 1897. This is the first, the specimen of the stomach of the first successful gastric resection by Bayreuth in 1881. At that time, resection and anastomosis is done with
stomach and first part of duodenum. So management of patients with gastric cancer is started with two entities. First, the patient have some symptoms and came to the clinic. And second, in very endemic area, they are diagnosed by screening methods. Nevertheless, those patients are firstly work up with history, physical examination, and other diagnosis investigations. When we got the diagnosis, the treatment began with the staging, and the treatment is according to their stage. After the treatment, necessary follow-up is required. Clinical staging for investigations included chest X-ray, ultrasound, CT, EUS, PET-CT, and other is staging laparoscopy. So all the entities, all kinds of investigations are familiar with nowadays, and I would like to emphasize on staging laparoscopy, which is usually done by surgeons. Staging laparoscopy is required for the diagnosis of peritoneal dissemination and extraserosal invasion, and it has ability to perform peritoneal lavage for cytology. For its indications, it is endoscopic or CT findings such as extraserosal invasion in serous gastric cancer, which tends to disseminate throughout the peritoneum, and some findings suggesting peritoneal dissemination or small amount of ascites, and in some cases like which are indicated for neoadjuvant chemotherapy, because most of the cases with peritoneal dissemination, neoadjuvant oncological treatment is very important. Therefore, staging laparoscopy is nowadays important and standard in many centers. Staging laparoscopy with peritoneal version is critical component of initial workup, because even in the patients without imaging evidence, carcinomatosis is found in 20% of patients and positive cytology in 10% of patients. And it can usually be done as outpatient procedure in initial staging investigation. There's a staging of gastric cancer, and we usually regarded those cancer, those tumor not beyond the muscle layer. It is regarded as early gastric cancer. When it is beyond the muscle layer, it is regarded as advanced gastric cancer. It's on stage. So treatment of gastric cancer depends upon mainly on the patient's condition and the staging of the gastric cancer, and expertise available, and also the multidisciplinary team approach and the facilities available. Role of surgery in gastric cancer. Surgery is included both in prevention, curative, and palliative role. But preventive surgery is not familiar for me, and let me skip this, and may I emphasize on the curative surgery and palliative surgery. So there are so many treatment guidelines, as gastric cancer is, as you all know that, it is widespreadly present in all over the world. There are Japanese guideline, Korean guideline, Chinese, European, American, UK, etc. In our country, we usually follow Japanese gastric cancer treatment guideline. It was less modified in 2021, since addition. There's an algorithm described in the Japanese gastric cancer treatment guideline. And we can see that it is, especially after staging, it is classified into two main entities, with metastasis or without metastasis. With metastasis, usually on the oncological treatment is maintained, and without metastasis, we are it is intended to do radical gastrectomy.
So surgery intent, surgical intent is mainly and usually we are intent for curative surgery. And those with very advanced cases, only palliative surgery, reduction surgery, and there is some rule in conversion surgery. Combination of adequate gastric recession and lymph node dissection can produce curative surgery. For nomenclature, curative surgery can be classified as standard gastrectomy. It has at least 2/3 of stomach and T2 dissection, and non-standard gastrectomy, modifying surgery, and function-preserving surgery, and in some cases, they are a standard surgery. So, extent of gastric recession depends upon the location of tumor, and there is proximal gastrectomy when tumor is situated in the proximal part of the stomach, and distal gastrectomy, and if stomach cannot be preserved, we usually do total gastrectomy. Surgery for gastric cancer differ according to the stomach volume to be resected, namely total gastrectomy, distal or partial gastrectomy, some function preserving, pylorus preserving gastrectomy, proximal gastrectomy or upper partial gastrectomy. Sorry about the figure, segmental resection. In segmental resection, only the segment of stomach is taken out, leaving the proximal and distal part. Recommended resection margin in D2 or deeper tumor. D2 means beyond the muscle layer, proximal margin should be at least 3 centimeters. And those with infiltrative growth pattern, margin should be 5 centimeters. But in case of tumor invading the esophagus, a resection margin more than 5 centimeters is not necessarily required. But proton section examination of the resection line is preferable, if available, to ensure a zero resection. Those cases, like T1 tumors, resection margin is needed only 2 centimeters. The extent of lymph adenotomy is classified by the D-level criteria into D1, D1 plus, or D2, and is defined according to the type of gastrectomy conducted. Lymph node dissection for gastric cancer surgery is first advocated in 1942. In Japan, D2 dissection is the standard procedure of radical gastrectomy for the locally advanced gastric cancer since 1961. This is a figure showing lymph node station. There are a lot of lymph nodes around the gastric region. And for the total gastrectomy, this is different procedure of lymph node dissection. D0 is lymph adenotomy less than D1. We usually do D1 dissection, resection, that is around the perigastric lymph nodes. It is from the station 1 to 7 usually. And D1 plus is both station 1 to 7 plus 8, 9, 11. Roughly, they are in the name vessel like ciliary trunk, common-bedded artery, etc. And standard D2 dissection, it has D1 plus plus 8, 9, 11, and 12. That is around the name vessel and also the pancreatic bed. For the distal gastrectomy, it is number 2 station is left, can be left behind, and others are roughly the same as total gastrectomy. This is a post dissection figure, and here we can see the right gastric artery, proper hepatic, gastroduodenal, common hepatic, left gastric, etc. In some cases, not only D2 lymph nodes, we usually do the extended lymph adenotomy, especially for the proximal cancer invading the greater curvature. We usually remove number 10 lymph node that is situated in the splenic highland. And for those cancer with number 6 node metastasis, that is subpylori metastasis, we usually need to remove
number 14 lymph nodes, that is in a superior mesenteric vein. And for the cancer invading duodenum, we usually number 13 lymph nodes should be removed, that is in the pancreatic head posterior part. And in those cases with extensive lymph node involvement, only after neoadjuvant chemotherapy, number 16 lymph node, that is very aortic, para-aortic lymph nodes are removed. So according to the stage, surgical treatment can be classified mainly into three entities. This is, if in early gastric cancer, it can be done endoscopic resection or function-preserving surgery. In advanced cases, standard gastrotomy combined with en bloc resection. And for the metastatic disease, it is palliative surgery or conversion, cytoreductive, or metastaectomy. For the early gastric cancer, if it is, that is, early gastric cancer is tumor not beyond the muscle layer, and there is definite criteria for endoscopic resection, and within this criteria, endoscopic resection can be done, which will be explained later by Namat Dr. And outside that criteria, surgery can do function-preserving surgery, such as pylorus-preserving gastrectomy or proximal gastrectomy. In this case, for the T1 cases, go to endoscopic resection, and from stage 2A to 3, we usually try to do the standard D2 gastrectomy. If it is in a T4A stages, and lymph node is not bulky, in those cases, if lymph node is bulky, we usually do neoadjuvant chemotherapy, that is preoperative chemotherapy, and then go to the standard D2 session. And for those with stage 4A and stage 4B, etc., we usually do the in stage 4A, we usually do neoadjuvant chemotherapy and then curative resection. And for the stage 4B, palliative, only the palliative measure is done. So non-curative surgery involves palliative surgery and reduction surgery. Palliative surgery is especially done for the serious symptoms such as bleeding or obstruction. Palliative gastrectomy or gastrojejunectomy is done depending on the resectability of the primary tumor and or surgical risks. And this is especially intended to maintain the quality of life, that is improvement of oral intake and a good prognosis. Gastrectomy is performed for patients with incurable features such as unresectable liver metastasis and peritoneal metastasis, while suffering from no tumor-associated symptoms like bleeding, obstruction, and pain. So reduction surgery is, in the many trial, it is failed to prove a survival benefit, and it is strongly advised not to perform this type of surgery. So there is this surgery is only get some benefit for obstruction and bleeding and pain like from the tumor. And conversion surgery is a surgery like in those cases with metastasis, adjuvant chemotherapy is first done and then reassessed, and then only after assessment, if R0 resection is expectable, usually do curative intent surgery. So concerning the surgical approaches, there are three main approaches. That is routine open surgery, and laparoscopic surgery, and robotic surgery.
Laparoscopic surgery, usually totally laparoscopic, and sometimes laparoscopy-assisted gastrectomy. And in some cases and in some centers, they are doing single port or reduced port minimally invasive surgery. Regarding the robotic gastrectomy, RCT showed non-inferiority of robotic gastrectomy to laparoscopic. It can cause less blood loss and improving limb atenectomy and fewer complications, and recommended for stage 1 gastric cancer. After the gastric operation, post-op treatment is also important, and EROS, Enhanced Recovery After Surgery Society, recommended that preoperative nutrition should be optimized and access should be minimal. That is, laparoscopic access has fewer complications and faster recovery, and nasogastric tube should not be used routinely. And about the perianosmosis drains should be avoided for the abdominal drains, and it should be encouraged early post-operative diet and artificial nutrition. Start feeding, that is, start feeding on post-op day 1 and increase intake according to tolerance. But those recommendations are still debated in many countries, and we are not adopted yet. So regarding the treatment of metastatic gastric cancer, now it is very popular that cytoreductive surgery followed by an hyperthermic intraperitoneal chemotherapy, HIPEC, CRS plus HIPEC. The goal of CRS is to remove all visible peritoneal lesions so that HIPEC is used only for free-floating cancer cells and micrometastasis on the peritoneum. There's a HIPEC. So CRS with HIPEC does it have effect on survival? And so many studies show that there is definitely higher 1-year, 3-year, and 5-year survival with CRS plus HIPEC compared to the cytoreductive surgery alone. Surgery for metastasis, in this, there is 2 recommendations that surgical resection after neoadjuvant chemotherapy is weekly recommended for a small number of para-aortic lymph node metastases, that is, lymph nodes at station number 16. And surgical resection is weekly recommended for solitary liver metastasis without other incurable factors. Incurable factors are machine, solitary liver metastasis ko local recommendation shiba. So, what is our current status? We have 2 approaches, open and laparoscopic gastrectomy, and we can do resection, both R0 and lymph node dissection, and reconstruction methods like hands-on and staplers, but for the ERAS, not yet. We are doing radical subtotal gastric gastrectomy, or total gastrectomy, laparoscopic assisted gastric gastrectomy, laparoscopic assisted total gastrectomy, proximal gastrectomy, palliative procedures, and also staging laparoscopy. Those are we are doing. This is laparoscopy assisted anesmosis. So gastric cancer is no more a grave disease if detected early and with proper management. Curative surgery is the only hope for long-term survival, and modern surgery, including endoscopic resection, is very promising. We are striving to provide the standard surgical treatment to all our gastric cancer patients. Thank you so much.
Good afternoon, and thank you, everyone. My task today is to introduce the third speaker. The third speaker is Associate Professor Dr. Zifam. She got basic MBBS degree in year 2000 from the University of Medicine 1. After 7 years, she got a master degree in internal medicine from University of Medicine 1. Before getting his master degree, she worked as a first assistant in East Yangon General Hospital and Ward 1 and 2 Yangon General Hospital. She joined gastroenterology service in 2012. 3 years after training, she finished doctorate degree from University of Medicine 1. During that period, she finished MRCP on 2014 and fellowship on 2016. During 2016, she went to Thailand, University of Mahidol, Thiruvaraj Hospital for advanced training of upper endoscopy and lower endoscopy. And then she went to Chiba University for advanced training of ERCP and EUS. She is a member of H. pylori consensus for Asian region, including with Professor Tantan A. We have 2 members for Asian H. pylori guideline, Professor Tantan A and Professor Zifam. They are the member of H. pylori guideline in Asian consensus. Now, Professor Zifam working as a associate professor in Yangon General Hospital, Department of GI. She has special interest in H. pylori and therapeutic and diagnosis, ERCP and EUS. She did a lot of research, teaching, training, OPD, and inpatient care. Today, she will discuss about endoscopic management of early gastric cancer. May I invite Associate Professor Dr. Zifam to discuss the topic. Thank you. Good afternoon to you all. It's a very great honor for me to present about the endoscopic management of the early gastric cancer. And thank you very much, Professor Utemien, for kind introduction. Today, my topic is about the endoscopic management of the early gastric cancer. And here is the outline of my presentations, and I will talk on the definition of the early gastric cancer, and how early gastric cancer be classified, and how we should be diagnosed, and what we should do about the early gastric cancer endoscopically. So what are the definitions of the early gastric cancer? An early gastric cancer is a gastric cancer occurring in the gastric mucosa and confined to the mucosa or submucosa, irrespective of the lymph node metastasis. And the definitive diagnosis of the early gastric cancer is still based on the gold standard of the histopathological examination, but the endoscopically technologies are continuously advancing throughout the years, and the techniques commonly used to diagnose the early gastric cancer are the white light endoscopy, magnifying endoscopy with the narrow band imaging, and chromoendoscopy. So the endoscopic diagnosis of the early gastric cancer mainly comprises of the 2 steps. So first is the detection of the cancer, and the second is the differentiation between the cancerous and the non-cancerous lesions. So firstly, it is very important we should do the systematic
endoscopic approach of the early gastric cancer. And the first step is the presence of the diagnosis. So we first do differentiate between the non-cancer and the cancer lesions endoscopically. And the step 2 is a qualitative diagnosis to differentiate between the differentiated type and undifferentiated type. And the step 3 is a quantitative diagnosis to detect the horizontal margin and the depth of invasion. So the next is the how to classify the early gastric cancer. This is a Japanese macroscopic classification. It's a type 0 is a superficial lesions. Type 1 is the mass polypoid lesion, and the type 2 is an ulcerative lesion. Type 3 is an infiltrative ulcerative lesion. Type 4 is a diffuse infiltrative lesion, and type 5 is unclassifiable. And another classification is a very popular classification of the early gastric cancer. It is a Paris classification. It is a protruded lesions, type 1B, and flat elevated lesions, type 2, and the flat lesions, type 2B. This is the Paris classification we should see on the endoscopically. This is a type 1 lesion, it's a protruded lesion, and the type 2A is a flat lesion, type 2B is a flat lesion, and type 2C is a flat with the excavated or the depressed lesions. So to detect the early gastric cancer endoscopically, the techniques are very important, and we should examine endoscopically at least 7 minutes to detect the early gastric cancer. So we need to do the ideal preparation. 30 minutes before the procedure, a patient should drink a mixture of the water with the mucolytics and defoaming agents. The formula in Japan is 100 ml of water with 20,000 units pronate and 1 gram of the sodium bicarbonate and 10 ml of the diethyl polycisalone. But this formula is not available in our country, and the alternative mixture is 100 ml of the water mixed with the 2 ml of acetylcysteine and 0.5 ml of the activated dimethicone. So the preparation is very important before doing the EGD. And the second is the use of antiperistaltic agent, 10 to 20 milligram of the Buscopan or 1 milligram of glucagon. And the third is the systematic screening protocol for the stomach, SSS, which is very popular in Japan. And they did the 22 photographic documentations for doing the EGD. And this is the antrum, lower body, and mid-upper body. L means the lesser curve, greater curve, anterior and posterior. And this is the retroflex view. It's the fundus of the cardia. We should take the 4 pictures, and the middle upper body, 3 pictures, and incisura for the 3 pictures. So we should take the 22 pictures of the stomach for doing the upper GI endoscopy. And another is that we should use the soft blood hook attachment. So the attachment hook le lo tat tha no chama ro mucosa ko thak pi ji lo ya ra kha ja ro tu ye ha po no gastric mucosa ri ai ro microvascular pattern ni microsurface pattern ni ko techa twi nai ma de. Now to go our basic principles for detecting the early gastric cancer ma tha Dr. Yao's Japan gastroenterologist, very famous for the diagnosis of the early gastric cancer. We have VS classification will be at Harava. We have VS classification are the microvascular pattern, microsurface pattern, they are the solution or magnifying endoscopy ne chibo lobare. A normal gastric mucosa solution or the telomere polygonal shape lady triame, a polygonal shape goro, the subepithelial capillary SEC lo covare, SEC the adrenum hama, the adrenal line marginal crypt epithelium MCE lo covare, the amelia or the crypt opening lo covare, a crypt opening nakuja or the intervening part lo covare, the pattern lady, the polygonal shape lady are regularly shinela. The marginal crypt epithelium, the puwine the chamiala, the crypt epithelium lady sheila, the intervening part layer
ညီညီညာညာရှိနေလားဆိုတာတွေကိုအဲ့လိုကျမတို့ကဒီဟို upper GI endoscopy ကြည့်တဲ့အခါမှာကြည့်ဖို့လိုပါတယ်ဒါကတော့ကျမတို့တကယ်မြင်ရတဲ့ဟာပေါ့နော်ဒါကတော့သူပုံနဲ့ပြထားတာပါအဲ့တော့ဒီကနေပြီးတော့ကျမတို့ early gastric cancer ဖြစ်သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်ဒီဟာတွေကအကုန် distorted ဖြစ်သွားပြီးတော့ဒီ marginal crypt epithelium ဆိုလို့ရှိရင်ဒီနားထဲမှာဒီလို distorted တွေဖြစ်သွားတယ်ဒီမှာ sub epithelial capillary တွေဆိုလို့ရှိရင်လည်းဒီမှာအဲ့လိုဟို polygonal shape မဟုတ်ဘဲနဲ့ဒီလို distorted တွေဖြစ်သွားတာတွေ့ရပါတယ်အဲ့တော့ဒီပုံနဲ့ဆိုလို့ရှိရင်ရှင်းကြည့်ရင်တော်တော်သိတာပါတယ်ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒါတွေကအကုန်လုံး SEC တွေကဒီလိုမျိုး open type လေးတွေဖြစ်သွားတယ်ဒီလို intervening ဟိုဟာတွေကလည်းအဲ့လိုညီညီညာညာမရှိတော့ဘူးဒီမှာ MCE တွေကလည်းဒီလိုမျိုးဖြစ်သွားတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျမတို့ကဒါမျိုးတွေ့ပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့ early gastric cancer ကိုဒါ suspected ဖြစ်ရပါမယ်ပြီးတော့နောက်တစ်ခုကကျမတို့ကဒီ early gastric cancer ကို detect လုပ်ဖို့ဆိုလို့ရှိရင် cancerous နဲ့ non cancerous lesion ကိုခွဲပြီးတော့သိရပါမယ်အဲ့တော့ဘာကိုကြည့်ရမလဲဆိုရင်ဟိုဖြစ်တယ်ကျမတို့ color ကြည့်ရမယ်ပြီးတော့ surface morphology ကိုကြည့်ရမယ်အဲ့တော့ကြည့်တဲ့အခါမှာကျမတို့ upper GI endoscopy ကြည့်တဲ့အခါမှာရိုး white light နဲ့မဟုတ်ဘဲနဲ့ chroma endoscopy using the indigo carmine နဲ့လည်းအဲ့လိုကြည့်ရမယ်အဲ့လိုကြည့်မှပဲကျမတို့ well demarcated border ကိုသေချာတွေ့ရမယ်ပြီးတဲ့အခါကျတော့ microvascular pattern တွေ microsurface pattern တွေတွေ့ရမယ်ပြီးတော့ color changes ဖြစ်နေတာကိုတွေ့ရမယ်ဒါပေမဲ့ဒီလိုchroma endoscopy တို့ MBI တို့နဲ့ကြည့်ရတော့မှတစ်ခါတလေကြားလို့ရှင်သူက very small လို့ minute gastric cancer less than 5 mm superficial flat lesions တွေ 2B တို့ဆိုလို့ရှင်တော့ white light နဲ့ chroma endoscopy နဲ့ကြည့်ရင်တော့တစ်ခါတလေ miss ဖြစ်နိုင်တယ်လို့သူကပြောပါတယ်ဒါကတော့ခုနကပြောသွားတယ်ဒေါက်တာရာအိုးရဲ့ VS classification ပေါ့နော်အဲ့တော့ microvascular pattern နဲ့ microsurface pattern ကိုပြထားတာပါဒီဟာဆိုလို့ရှိရင်သူက regularly arranged ဖြစ်နေပါတယ်ဒီ microvascular pattern တွေ microsurface pattern တွေဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီဟိုပေါ့နော် yellow arrow တွေကသူ demarcation line ကိုပြတာပါဒါ normal mucosa နဲ့ဒီမှာ microvascular pattern နဲ့ microsurface pattern က irregular ဖြစ်သွားတဲ့ဟာကိုသူ demarcation line ရှိနေတယ် microvascular pattern surface pattern က irregular ဖြစ်သွားပြီအဲ့တော့ဒီမှာဆိုရင်လည်း demarcation line ရှိတယ်ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့လုံးဝ absent ဖြစ်သွားပြီလို့သူကပြောပါတယ်ဒါက microvascular pattern ပေါ့နော်ဒီအောက်ကတော့သူ microsurface pattern ကိုပြတာပါဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်လည်း microsurface pattern မှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီမှာ demarcation line ဖြစ်ရှိတယ်ဒီမှာ surface pattern ကသူ irregular ဖြစ်သွားတယ်ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင် surface pattern ကလုံးဝ absent ဖြစ်သွားတယ်ဒီဟာဆိုလို့ရှိရင်ဟို early gastric cancer very small ပေါ့နော်ဒီဟာမျိုးတွေကတော့တေချာကို train လုပ်ထားပြီးတော့ဟို scope ကြည့်တဲ့နေရာမှာလည်းတော်တော်လေးကိုအချိန်ယူပြီးတေချာကြည့်မှမြင်နိုင်မှာပေါ့နော်ပြီးတော့နောက်တစ်ခုကတော့ဒါ chromo endoscopy ကဟိုပါပေါ့သူတို့ခုနကပြောထားတဲ့ indigo carmine dye spray ဖြန်းပြီးကြည့်လို့ရှိရင်ဒီမှာရိုးရိုး white light endoscopy ဆိုကျမတို့ဒီမှာတွေ့ရတဲ့ဟာလေးကဒီမှာပေါ့နော် slightly reddish area လေးတွေ့ရတယ်နည်းနည်းလေး slightly elevated ဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့ဒီလိုဖြတ်ခနဲကြည့်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့တစ်ခါလေး miss ဖြစ်သွားနိုင်တယ်ဒီမှာ indigo carmine နဲ့ dye spray ဖြန်းပြီးတော့အဲ့လိုကြည့်လိုက်တော့မှသူကဒီ surrounding mucosa နဲ့မတူဘဲနဲ့ demarcation line လေးတေချာတွေ့ရပြီးတော့ဒီ early gastric cancer ကိုတွေ့ရပါတယ်ဒီဟာမှာဆိုလို့ရှိရင်လည်းကာဒီယာမှာဆိုလို့ရှိရင်နည်းနည်းလေးပဲကျမတို့ရောင်းနေတယ် inflammation ရိုးရိုး inflammation area လို့ထင်စရာရှိပါတယ်ဒါပေမဲ့ indigo carmine dye spray နဲ့ဖြန်လိုက်တယ်ဆိုရင်သူက demarcation line နဲ့တေချာပေါ်လာပြီး color လေးကလည်းတေချာအဲ့လို redness ကလည်းတော်တော်သိသာလာတယ်ဒီဟာတွေကတော့ဒါ NBI နဲ့ကြည့်တဲ့ဟာပေါ့နော်magnifying endoscopy using the narrow band imaging မှာဒီမှာဆိုဒီဟာလေးဆိုလုံးဝမသိတာဘူးဒီတိုင်းလေးနီးနီးလေးပဲနည်းနည်းလေး superficial elevated lesion at the gastric lower body မှာတွေ့ရတာဒါကတော့ narrow band imaging mode ကိုဒါပြောင်းလိုက်လို့ရှင်တော့ဒီမှာဆိုလို့ရှင် demarcation line လေးတွေတေချာတွေ့ရပြီးတော့ဒါ well differentiated adenocarcinoma ထွက်ပါတယ်နောက်တစ်ခုဒီမှာလည်းဒီတိုင်းမှာဒီမှာကြည့်လိုက်လို့ရှင်เนาะဟိုပါပေါ့เนาะဒီ surrounding mucosa နဲ့ရှင်းလိုက်လို့ရှင်နည်းနည်းလေးပဲ pale ဖြစ်နေတဲ့ areaဒါမဲ့သူက narrow band imaging နဲ့ကြည့်လိုက်မယ်ဆိုလို့ရှင် magnify လုပ်ပြီးကြည့်လိုက်မယ်ဆိုရင်ဒီမှာ demarcation line လေးတေချာတွေ့ပြီးတော့ microvascular pattern တွေ microsurface pattern တွေက irregular ဖြစ်နေတာကိုတွေ့ရပါတယ်ပြီးတော့နောက်တစ်ခုကတော့သူဟိုမှာဖြစ်တယ်ကျမတို့ early gastric cancer ကို diagnosis လုပ်ဖို့ဆိုရင်သူက qualitative diagnosis of early gastric cancer မှာသူ endoscopic ကြည့်ရင်းနဲ့ပဲ histological type ကိုမှန်းလို့ရပါတယ်အဲ့ဒါခါကျတော့type 1ဆိုလို့ရှိရင်သူက macroscopically သူက protruded type ဆိုလို့ရှိရင်တော့အဲ့လိုများသောအားဖြင့်သူက differentiated type ဖြစ်တာများပါတယ်
type 2A solution တော့ slightly elevated solution လဲ differentiated type ဖြစ်တာများပါတယ် type 2B နဲ့ type 2C ဆို type 2B က flat ဖြစ်တယ် type 2C က slightly flat နဲ့ သူ depressed ဖြစ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင် သူ color ကိုကြည့်ရပါမယ် သူ color ကဒီနီနေတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ differentiated type ဖြစ်တယ် pale ဖြစ်သွားတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ သူ undifferentiated type လို့ပြောပါတယ်ပြီးတော့နောက်တစ်ခုကတော့ကျွန်တော်တို့ quantitative diagnosis of the early gastric cancer မှာအဲ့တော့ depth of invasion တွေကိုတော့မှန်းဖို့ဆိုရင်ဒီမှာ ulcer ရှိတယ်ဆိုလို့ရှိရင် A ကဒီမှာ mucosal force တွေက tapering ဖြစ်တယ် B ကတော့ဒါ abrupt cutting A နဲ့ B ဆိုလို့ရှိရင်တော့သူက mucosal cancer လို့ပြောပါတယ် C ဆိုလို့ရှိရင်တော့သူက clubbing D ဆိုလို့ရှိရင်သူက fusion နှစ်ခုပေါင်းနေတယ် E ဆိုလို့ရှိရင်တော့ bank like elevation အဲ့တော့ CDE ဆိုလို့ရှိရင်တော့သူက submucosal cancer လို့ပြောပါတယ်ဒါကတော့ဒီ ulcer နဲ့ဘေးက mucosal တွေmucosal fold တွေကိုကြည့်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ depth of invasion ကို endoscopically မှန်းတာပါပြီးတော့နောက်တစ်ခုကတော့အဲ့ depth of invasion ကိုပဲမှန်းတဲ့နေရာမှာသူ type 1ဆိုလို့ရှိရင် less than 2 cm သူ pedunculated ဆိုလို့ရှိရင်တော့ mucosal cancer ဖြစ်ဖို့များတယ် more than 2 cm သူ sessile ဖြစ်တယ် and even surface ဖြစ်တယ် nodules တွေဖြစ်တယ် deep depression တွေရှိတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့သူ submucosal cancer ကိုသူပြောပါတယ် type 2A ဆိုလို့ရှိရင်ဒီတိုင်းမှာပဲ less than 2 cm ဆိုလို့ရှိရင်တော့ mucosa ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ more than 2 cm ခုနပြောသလိုပဲအဲ့လို and even surface တွေ deep depression တွေ nodular elevation တွေရှိတယ်ဆိုရင် submucosa လို့ပြောတယ်အဲ့တော့ type 2B တွေတော်တော်များများကတော့ mucosal cancer ပါ type 2C မှာတော့ ulceration ရှိတာနဲ့မရှိတာဆိုပြီးတော့ခွဲထားပါတယ်အဲ့တော့ဟိုမှန်းလို့ရတာကတော့ the size နဲ့မှန်းလို့ရတာပေါ့နော် less than 2 cm ဆိုရင်တော့တော်တော်များများ mucosal cancer ကိုဖြစ်ပြီးတော့ more than 2 cm ဆိုလို့ရှိရင်တော့ submucosal cancer လို့သူကပြောပါတယ်ဒါကတော့ကျွန်တော်တို့ပုံကိုကြည့်တာပေါ့နော်ပုံကတော့ဒီမှာ mucosal cancer ဆိုလို့ရှိရင်ဒီလိုမျိုးပုံတွေ့ရမယ်ဒါကတော့ submucosal cancer ဆိုရင်ဒီဟာလေးတွေကသူ့ရဲ့ surface တွေက unevenly ဖြစ်ပြီးတော့ nodules လေးတွေနည်းနည်းရှိတယ်ဒီဟာဆိုလို့ရှိရင် mucosal ဒီဟာဆိုနည်းနည်းလေး depressed ဖြစ်ပြီးတော့ဒီဟိုက ash တွေကraise ဖြစ်လာတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါတွေကတော့သူကအဲ့လို mucosal invasion နဲ့ submucosal invasion ကိုဒါ endoscopically မှန်းတာပေါ့နော်အဲ့တော့ deep submucosal invasion က tumor size က more than 3 cm remarkable redness and even surface နဲ့ margin elevation ရှိတယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူကဟိုပေါ့နော် deep submucosal invasion ရှိနေတယ်လို့ endoscopically ကြိုပြီးသိနိုင်ပါတယ်ပြီးတော့နောက်တစ်ခုကတော့ကျွန်တော်တို့ depth of invasion ကို EUS နဲ့လည်းအဲ့လိုမှန်းလို့ရပါတယ်အဲ့တော့ EUS နဲ့မှန်းတာကတော့သူကဟိုပါပေါ့နော် variability နဲ့ accuracy က 64 to 92% ရှိတယ်လို့ပြောပါတယ်ဒါကတော့ကျွန်တော်တို့ endoscopically တွေ့တဲ့ဒီမှာအဲ့လို depressed area လေးပေါ့နော်ဒီဟာကိုဟိုမှာပြန်ကြည့်လိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီနားမှာသူကနားမှာတွေ့ရတယ်ပေါ့ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ stomach မှာကြတော့ layer 5 layers ရှိတော့အဲ့5 layers မှာဘယ် layer ကအဲ့လိုထွက်လာတယ်ဆိုတာကိုဒီမှာဆို wall thickness ဖြစ်နေတဲ့ဟာကိုကြည့်ပြီးတော့ဘယ် layer ကအဲ့လိုထွက်တယ်ဆိုတာကိုသိနိုင်ပါတယ်ဒါကိုသိချင်းအပြင်ကျွန်တော်တို့ကဟို endoscopically EM မှာလောက်ရမလား ESD လောက်ရမလားဒါမှမဟုတ် surgery ကိုပဲလွှဲရ surgeon ကိုပဲလွှဲရမလားဆိုပြီးတော့ဒါကတော့ဟိုပေါ့ pre-op ဟိုလုပ်လို့ရပါတယ်ပြီးတော့နောက်တစ်ခုကတော့ quantitative diagnosis of the early gastric cancer ကတော့ horizontal margin ကိုသူကဘေးကိုဘယ်လောက်ပြန့်နေလဲဆိုတာကိုလည်းသူကမှန်းဖို့လိုတယ်လို့ပြောပါတယ်ဆိုတော့တခါတလေဆိုလို့ရှိရင်တော့ white light endoscopy နဲ့ကတော့ horizontal margin invasion ကိုမှန်းဖို့ကတော့နည်းနည်းလေးအဲ့လိုခက်တယ်လို့ပြောတယ်အဲ့တော့ကျမတို့ကသူကဘာလုပ်ခိုင်းလဲဆိုတော့သူက white light နဲ့ဆိုရင်တော့တိတ်မသေးကြတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ acetic acid indigo carmine spray လုပ်ပါလို့ပြောပါတယ်ဒီဟာမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီမှာကတော့ lesions လေးရှိတယ်ဒီအောင် indigo carmine acetic acid indigo carmine spray နဲ့ chromo endoscopy လုပ်လိုက်တဲ့ခါမှာဆိုလို့ရှိရင်သူကဒီမှာအဲ့လို margin ကိုတေချာမြင်ရတယ်ပေါ့နော်ဒါတွေကတော့သူက differentiated type ပေါ့တကယ်လို့ undifferentiated type ဆိုရင်တော့သူက biopsy ယူရမယ် biopsy ယူမှပဲသူက margin spread ဖြစ်လားမဖြစ်လားကိုတေချာသိရမယ်လို့ပြောပါတယ်အဲ့တော့နောက်တစ်ခုကကျမတို့က diagnosis ရပြီဆိုလို့ရှိရင်အဲ့တော့ indications for endoscopic resection အဲ့တော့ဘယ်လို case တွေဆိုလို့ရှိရင် endoscopic resection လုပ်မလဲပေါ့ဒါကတော့ Japanese guideline မှာအဲ့တော့ Japanese guideline က the absolute criteria for endoscopic resection include the dysplastic lesions regardless of size and differentiated gastric intramucosal CT1A adenocarcinoma of any size if not ulcerated and more than and 3 cm in size if ulcerated and poorly differentiated gastric intramucosal adenocarcinoma without ulcerative
findings and 20 millimeter in size ဆိုပြီးတော့ဒါကတော့ Japanese guideline မှာဒါလည်း Japanese guideline ခုနဟာပဲသူတို့ကဟိုပြန်ပြီးတော့သူကလို့ပြောထားတာပါအဲ့တော့ mucosal lesion ဆိုလို့ရှိရင်သူက ASA ရှိလားမရှိလား differentiated type လား undifferentiated type လားကိုကြည့်ပြီးတော့မှသူက absolute indication လား absolute indication မှာ EM မှာပေါ့နော် less than 2 cm နာ ASA လည်းမရှိဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့သူတို့က EM မှာလုပ်လို့လည်းရတယ်လို့ပြောပါတယ်ဒါကတော့ဘယ် case ဒီမှာ EM မှာလုပ်မလဲလို့ဘယ် case ဒီမှာ ESD လုပ်မလဲကိုအဲ့လိုပြောတာပါအဲ့တော့ဒီလိုမျိုးတချို့ submucosal invasion တွေရှိနေတဲ့ဟာဆိုရင်တော့ relative indications ထဲမှာပဲပါပါတယ်ဒါကတော့ကျမတို့ဒါ Japanese guideline နဲ့လို European guideline ကိုဒါရှင်းပြထားတာပါအဲ့တော့ adenocarcinoma ဆိုလို့ရှိရင်တော့ well differentiated ဆိုရင်တော့ဟိုပေါ့နော် Japanese guideline ရော European guideline ရောဟာသူကဟို endoscopic resection လုပ်ခိုင်းပါတယ်အဲ့တော့ဟို poorly differentiated less than 2 cm ဆိုလို့ရှိရင်တော့ European guideline ကတိတ်မလုပ်ခိုင်းဘူးဒါပေမဲ့ Japanese guideline ကတော့လုပ်ပါတယ်အဲ့တော့နည်းနည်းလေး stage မြင့်သွားတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့သူကတိတ်ပြီးတော့မလုပ်တော့ဘူး European guideline ကဒါပေမဲ့ Japanese guideline ကတော့သူက expanded indication ဆိုပြီးလုပ်ပါတယ်အဲ့တော့ endoscopic resection မှာကျမတို့2မျိုးရှိပါတယ် EM မှာပေါ့နော် endoscopic mucosal resection ရှိတယ်အဲ့တော့နောက်တစ်ခုကတော့ endoscopic submucosal dissection ရှိတယ်ပေါ့ဆိုတော့ endoscopic mucosal dissection ကတော့ 1993 မှာစလုပ်တယ်အဲ့တော့ဒီမှာ lesion ရှိတယ်ဆိုရင်ကျမတို့ mucosa ရှိမယ်ဒါ muscularis propria ရှိမယ် submucosa ရှိမယ် muscularis propria ဒါကတော့ muscularis mucosae ပေါ့နော်အဲ့တော့ lesion ကဒီမှာရှိတယ်ဆိုရင်ကျမတို့က lesion ကို raise ဖြစ်အောင်ဟိုထိုးမယ်ပေါ့နော် mucolip တို့ပါတော့ပေါ့ဗမာပြည်မှာတော့ကျမတို့ကခုလောလောဆယ်တော့ normal saline တို့ပါတော့ပဲသုံးတယ်သူတို့ရှိမှာတော့ hyaluronic acid ကိုသုံးပါတယ်ဒါလေးကို raise ပြန်အောင်လုပ်လိုက်တယ် mucosa နဲ့ submucosa လေးကိုနည်းနည်းလေး raise ဖြစ်တော့ကျမတို့ပြီးလို့ရှိရင် snare နဲ့သုံးပြီးတော့အဲ့လို hot snare နဲ့သူကဖြတ်လိုက်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူကဒါ complete resection ရတယ်ပေါ့နော်ဒါကတော့ကျမတို့ EMR method ပါအဲ့တော့နောက်တစ်ခုကတော့ ESD ပေါ့နော် ESD ကတော့1995မှာစပြီးတော့ describe လုပ်တယ်အဲ့တော့ပုံမှန်ဆိုလို့ရှိရင်တော့သူက ESD လုပ်မယ်ဆိုရင်တော့ဒီ lesion ရဲ့ဘေးမှာသူက marking လေးတွေပေးတယ်ပေးပြီးလို့ရှိရင်သူက injection လုပ်တယ်အဲ့လိုလုပ်ပြီးလို့ရှိရင်ဆေးထိုးပြီးသူလည်းခုနလိုပဲ lesion ကိုဒီအပေါ်ကိုကြွလာအောင် lift လုပ်တယ်ပြီးလို့ရှိရင်ဒီနားလေးက mucosa ကို cut လုပ်တယ်ပြီးလို့ရှိရင် mucosa ကိုဒီလို cut လုပ်ပြီးလိုက်လို့ရှိရင်ဒီ mucosa နဲ့ဒီ submucosa plane ကိုသူကခွာတယ်ခွာပြီးလို့ရှိရင်ဒီဆက်ပြီးခွာသွားပြီးတော့ဒီဟာလေးဒီ lesion လေးလုံးဝဟွာဖြစ်သွားတဲ့အထိသူကဟွာလုပ်တယ်ပေါ့နော်ဒါကတော့ endoscopic submucosal dissection မှာဒါကတော့ဒါ endoscopically ပြတာပေါ့နော်ဒါကျမတို့ဒါ lesion မှာဒါ tumor ပါ early gastric cancer အဲ့တော့ဒီဘေးမှာကျမတို့ marking လေးလုပ်တယ် marking လေးလုပ်ပြီးလို့ရှိရင်ဒီ lesion ကို mucosa ကနေ submucosa ကြွသွားအောင်ခုန needle နဲ့လို့ထိုးပြီးတော့ဟိုဘော hyaluronic acid တို့ဘာလို့လဲကြွအောင်လုပ်တယ်ကြွအောင်လုပ်ပြီးလို့ရှိရင်သူဒီကနေစပြီးတော့ submucosa တွေကိုသူက dissect လုပ်လိုက်တယ်ပြီးလို့ရှိရင်တဖြည်းဖြည်းဒီတစ်ပတ်လည်လုံးကိုသူ dissect လုပ်တယ်ပြီးလို့ရှိရင်ဒီဟာတွေကိုဟိုအကုန်လုံးလုပ်ပြီးလို့ရှိရင်သူကဒီလိုမျိုးလေးအဲ့လိုကြံခဲ့တယ်ပေါ့နော်ပြီးလို့ရှိရင်ဒီ raw area မှာအဲ့လို bleeding ရှိမရှိ check လုပ်တယ်တကယ်လို့ bleeding ရှိရင်ကျမတို့ coagulation grasper နဲ့လုပ်တယ်ပြီးလို့ရှိရင်အဲ့လို defect ကတိတ်ကြီးတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ clip နဲ့ပြန်ပြီးတော့ဒီ defect ကိုပိတ်တယ်ပေါ့နော်နောက်ဆိုတော့ ESD လုပ်မယ်ဆိုရင်တော့ endoscopically လုပ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ instrument တွေအများကြီးလိုပါတယ်အဲ့တော့ခုနကပြောတယ်အဲ့လို dissect လုပ်ဖို့ဆိုလို့ရှိရင်လည်း commercial cutting knives တွေအများကြီးလိုတယ်ဒါတော့သူတို့နိုင်ငံတွေမှာအဲ့လိုသုံးကြတဲ့ knives အမျိုးမျိုးပေါ့နော်ပြီးတော့နောက်ပြီးကြတော့ forceps တွေလိုမယ် coagulation grasper တွေလိုမယ်ပြီးတဲ့အခါကျတော့အဲ့လို ESD လုပ်ဖို့ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့လိုကျမတို့အဲ့လို water jet ပါတဲ့ endoscope လိုမယ်ပြီးတော့ irrigation hood လိုမယ်ပြီးတော့ small caliber tip transparent hood တွေလိုမယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါကြတော့မှပဲကျမတို့ကခုနအဲ့လို lesion လေးကို dissect လုပ်ပြီးပြီဆိုလို့ရှိရင်သူကဒီ cap လေးနဲ့တွန်းပြီးလှန်ပြီးတော့မှအဲ့လို dissect လုပ်လို့ရှိရင်ပို့ပြီးတော့လွယ်တာပေါ့နော်ပြီးတော့နောက်တစ်ခုက scope တွေဆိုလို့ရှိရင်လည်းကျမတို့ရိုးရိုးသုံးနေတဲ့ scope မဟုတ်ဘဲနဲ့သူတို့ဂျပန်မှာဆိုတော့ multi bending scope ပေါ့နော်အဲ့လို scope ရဲ့ bending position က full direction တွေမဟုတ်ဘဲနဲ့တော်တော် bend လုပ်လို့ရတဲ့ဟာတွေသုံးတယ်ပြီးတော့နောက်တစ်ခုကဟိုပေါ့ပုံမှန်ဆိုလို့ရှိရင်ကျမတို့ scope တွေက single channel ပေါ့နော်သူတို့ ESD လုပ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် double channel နဲ့ instrument တွေများများထည့်လို့ရအောင်သူတို့က multi bending double channel therapeutic endoscope တွေလည်းသူတို့ဂျပန်မှာတော့သုံးပါတယ်အဲ့တော့ EMR နဲ့ ESD ကိုဘယ်ဟာရွေးမလဲဆိုလို့ရှိရင် ESD ကတော့ပို့ပြီးတော့ကောင်းတယ်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့သူက en bloc resection နဲ့ complete resection ရတယ်သူက higher rate of curative resection ရတယ် lower recurrence ဖြစ်တယ်အဲ့တော့ safety အနေနဲ့ကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်
ESD နဲ့ EM မှာ similar ဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့ ESD ကတော့သူကနည်းနည်းလေးပို့ပြီးတော့ submucosal dissection ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ higher rate of perforation ရှိတယ် operative time ကပိုကြာတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ ESD ရဲ့ကောင်းတဲ့အချက်တွေကတော့ high rate of en bloc and complete resection တွေရတယ်ပြီးတော့ low local recurrence rate ဖြစ်တယ် low rate of adverse events and perforation chance ကလည်း less than 3% နဲ့ post operative bleeding ကလည်း less than 5% လောက်မှာပဲရှိတယ်လို့ပြောပါတယ်ဒါကတော့ post operative bleeding တွေပေါ့ post operative bleeding တွေကဘယ်လိုလူတွေမှာဖြစ်နိုင်လဲဆို patient factor အနေနဲ့ major gender cardiomyopathy antithrombotic drugs တွေနောက် cirrhosis တွေ chronic kidney disease တွေရှိတာ tumor 2 cm တက်ပိုကြီးနေတာ resected specimen ကလည်းကြီးတာပြီးတော့ localization in the lesser cuff မှာရှိတယ် flat or depressed lesion တွေဖြစ်တယ်သူက carcinoma ဖြစ်တယ် ulceration တွေရှိတယ်ဆိုရင် bleeding ထွက်နိုင်တယ်ပြီးတော့ procedure ကြာတိုင်းမှာတစ်နာရီကျော်ကြာသွားတယ်သူက PPI မသုံးဘဲနဲ့ H2 blocker သုံးတယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူက preoperatively သုံးတယ်ဆိုလို့ရှိရင် bleeding risk ပိုများနိုင်တယ်လို့ပြောပါတယ်ပြီးတော့ endoscopic resection ကတော့သူတို့တော်တော်များများ study တွေမှာထဲမှာတော့ good long term prognosis and 5-year overall survival and disease specific survivor သူက 89% လောက်ရှိတယ်လို့ပြောပါတယ်ပြီးတော့နောက်တစ်ခုကearly gastric cancer တွေမှာ endoscopic resection နဲ့ surgery တွေနဲ့ကိုရှင်းကြည့်တဲ့အခါမှာသူ meta analysis တွေမှာတော့superficial gastric lesion တွေဆိုလို့ရှိရင်တော့ endoscopic resection က more desirable choice လို့ပြောတယ်။ဘာလို့လဲဆိုတော့ cost ကိုရှင်းကြည့်လိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်း endoscopic resection လုပ်တာပို့ပြီးတော့ less expensive ဖြစ်တယ်လို့ပြောပါတယ်။အဲ့တော့နောက်တစ်ခုကတော့ endoscopic resection လုပ်ပြီးပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်တို့ post treatment follow up ခေါ်ဖို့လိုတယ်။အဲ့တော့ endoscopic curability A ပေါ့နော်။အဲ့တော့ကောင်းကောင်း resection margin clearance ရထားတဲ့လူတွေဆိုရင်တော့ once or twice per year EGD ပြန်ကြည့်ဖို့လိုပါတယ်။တကယ်လို့ endoscopic curability B ပေါ့ submucosal ထိကိုနည်းနည်းသွားနေတယ်။တကယ်လို့ကိုအဲ့လို resect လုပ်တဲ့ margin ကတိတ် clear မဖြစ်ဘူးထင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ follow up ကိုEGD လည်းပြန်ကြည့်ရမယ်။နောက် ultrasound တို့ CT တို့လည်းရိုက်ရမယ်လို့ပြောပါတယ်။အဲ့တော့ကျွန်မရဲ့ presentation ကိုပြန် summarize လုပ်ရမယ်ဆိုရင်အဲ့တော့ early gastric cancer ကို diagnosis လုပ်ဖို့ဆိုရင်ကိုရဲ့လူနာမှာကိုက awareness ရှိဖို့လိုပါတယ်ဒီ patient က high risk patient လား family history ရှိနေလား smoking history ရှိလားအဲ့ဒါမျိုးသေချာသိဖို့လိုပါတယ်ပြီးတော့နောက် endoscopy ကြည့်တဲ့အခါမှာလည်း time ပေါ့နော်အဲ့တော့ကျမတို့ကြည့်တဲ့အခါမှာ9 minute at least 7 minutes examination လုပ်ဖို့လိုတယ်အဲ့တော့ကြည့်မယ်ဆိုရင်လည်းခုနကပြောတဲ့ mucolytics တွေ30 minutes before မှာပေးထားရမယ်ပြီးရင် anti peristaltic agent တွေပေးထားရမယ်ပြီးရင်ကြည့်တဲ့အခါမှာ white light နဲ့လည်းမဟုတ်ဘဲimage enhanced endoscopy IEE ပေါ့နော် IEE မှာကျမတို့ narrow band imaging eye scan တို့ face တို့နဲ့ကြည့်လို့ရပါတယ်အဲ့တော့ကြည့်တဲ့အခါမှာလည်းသူတို့ Japanese guideline ကတော့ systemic screening protocol of the stomach 22 photo documentation လုပ်ဖို့လိုပါတယ်ပြီးတော့ကြည့်တဲ့အခါမှာလည်းကျမတို့ lesion တစ်ခုတွေ့ပြီဆိုရင် VS classification နဲ့ကြည့်ပြီးတော့ microvascular pattern microsurface pattern ကိုသေချာကြည့်ဖို့လိုတယ်ပြီးလို့ရှိရင် endoscopically ပဲသူ့ရဲ့ histological type ပေါ့နော် differentiated ဖြစ်မလား undifferentiated ဖြစ်မလားကြိုပြီးတော့မှန်းဆထားဖို့လိုပါတယ်ပြီးတော့ depth of invasion ကိုလည်းကျမတို့endoscopically ရောwhite light ရောnarrow band imaging ရော EUS နဲ့ရောကြည့်ထားဖို့လိုတယ်ပြီးတော့ horizontal margin ကို spread ဖြစ်မဖြစ်ကိုကြတော့ကျမတို့ခုနပြောတယ် acetic acid indigo carmine chromo endoscopy နဲ့ကြည့်ဖို့လိုတယ်တကယ်လို့ဒီလိုကြည့်လိုက်လို့ကိုယ့်ရဲ့ lesion ဟာသူတို့ပြောထားတဲ့indication ဆဲမှာဝင်နေတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ ESD ကတော့ established method ဖြစ်တယ်အဲဒါကြောင့်မလို့ early gastric cancer တွေမှာဆိုရင်တော့ ESD ကိုလုပ်လို့ရပါတယ်အဲ့တော့ကျမတို့ဒီပေါ့နော်ရန်ကုန် General Hospital မှာတော့ ESD ကတော့ကျမတို့စပြီးတော့လုပ်နေပါတယ်အဲ့တော့ pig model တွေမှာစပြီးလုပ်တာလဲ2နှစ်လောက်ရှိသွားပြီဆိုတော့ကျမတို့ human မှာစပြီးတော့gastric antrum တို့ဟာတို့မှာတိတ်ပြီးမကြီးတဲ့ lesion တွေကိုကျမတို့ YGH မှာတော့စပြီးတော့ practice လုပ်နေပါတယ်And thank you for your kind attention. Professor Tandai, President of Myanmar Gastroenterology and Liver Society, to chair the academic talk about the topic Oncological aspect of gastric cancer. Good afternoon, everybody again.
So now this is the end, the last session, and who is no other than Dr. Leon. Actually, Dr. Leon is very famous and busy senior consultant oncologist who does not need no introduction. And Dr. Leon is senior consultant radio oncologist who work in Yangon General Hospital and radiation radio oncology department. And he trained in National University, National Cancer Center of Singapore. So I would like to invite Dr. Leon, please. Good afternoon, my respected professors, senior and junior college. Now I start to talk about oncological aspect of gastric cancer. I want to the outline are the epidemiology, etiology and risk factor, pathophysiology, treatment and follow-up. But some topics are already discussed in previous chapter, so I will skip some slides. Gastric cancer is the fifth most frequently diagnosed cancer and third leading cause of cancer-related deaths in the world. The highest gastric cancer rate occur in Northeast Asia, South and Central America and Eastern Europe. Rates are particularly high in Japan and Korea, where gastric cancer is the most commonly diagnosed cancer in males, and China, where gastric cancer is a leading cause of cancer-related mortality. Etiology and risk factor, this is already mentioned, Dr. Tamawe, so I skip slide. Screening. In most countries, screening of the general population is not practical. So, because of the low incidence of the gastric cancer, however, screening is justified in countries where the incidence of gastric cancer is high. Japanese screening guidelines include initial upper endoscopy at the age of 50 years with follow-up endoscopy for abnormality. Routine screening is not recommended in the United States. Pathophysiology. There are two types of the gastric cancer, intestinal types and diffuse type. Intestinal type is the most distant cancer associated with the H. pylori infection, and the interplay of the environmental factors leads to granular atrophy, related eclohydria, and increased gastric pH. The resulting bacteria overgrowth leads to production of nitrites and nitroso compounds, causing the further gastric atrophy and intestinal metaplasia, thereby increasing the risk of the cancer. Associated with an increased frequency of overexpression of epidermal growth factor receptor, EGFR, RB2 and RB3. Diffuse type, proximal stomach, which occurs in proximal stomach, more common in younger patients. Exhibit the undifferentiated signaling histology. Predilation for diffuse submucosal spread because of the lack of cell cohesion leading to the linitis plastica. Contiguous spread of the carcinoma to the peritoneum is the common. Precancerous lesions have not been identified. So it is associated with the H. pylori infection. It is associated with the genetic predisposition, and it has association between the carcinoma and individual with the type A blood. It is more prognosis than to distant cancer. Presentation. This also describe the previous chapter, so I will skip this slide. Diagnosis and staging investigation, also I will skip. Staging also mentioned. Prognostic factor. Prognostic factor is I discuss about the prognostic factor. This is the essential. Essential is the T category, N category, M category, and HER2 status. And other host factor, there's no host factors for essential parts. Environmental related factor is the residual disease, R0, R1, or R2. Additional factor is the tumor site, location, cardiac or distal stomach, histological type, vessel infiltration.
Then host-related is the age, environmental-related is the extent of recession. New and promising progressive factors are the molecular profile and race, Asian or non-Asian. Treatment of the gastric cancer according to the stage. Stage 0 gastric cancer. Stage 0 indicates gastric cancer confined to the mucosa. Based on the experience in Japan, where stage 0 is diagnosed more frequently, it has been found that more than 90% of patients treated by gastrectomy with left adenotomy will survive beyond their 5 years. An American CD has confirmed these findings. No additional perioperative therapy is necessary. Stage 1 and 2 gastric cancer. The main treatment is the surgery. After that, post-operative chemo-RT is recommended for patients with at least stage 1B disease. Perioperative polychemotherapy could also be considered for patients who present with at least a T2 lesion pre-operatively. Stage 3 gastric cancer, radical surgery. Curative resection procedures are confined to the patient who do not have extensive nodal involvement at the time of surgical exploration. Post-operative chemoradiotherapy or perioperative polychemotherapy is recommended. The latter should be considered particularly for bulky tumor or with significant nodal burden. Perioperative treatment. This is the treatment of the gastric cancer mandates the complete surgical resection. However, even after what is considered the curative gastrectomy, disease recurs in most patients. Efforts to improve these poor results have focused on developing effective pre- and post-operative systemic and regional therapy. The perioperative ဆိုတာကျွန်တော်တို့ adjuvant နဲ့ neo adjuvant ကိုသုံးလိုက်တာပါပဲ perioperative continue ဆက်ပြောပါမယ်ကျွန်တော် neo adjuvant therapy refers to treatment before the potentially curative surgery and has some advantages. These are the higher compliance rates, potential downstaging of the tumor, facilitating the higher rate of R0 resection. Earlier treatment of the micrometastatic disease. Adjuvant therapy refers to the administration or treatment following a potential curative resection. Now I will discuss about the some trial. Perioperative chemotherapy. The first cycle is the first evidence for survival benefits for perioperative chemotherapy is the MAGIC study. This study shows two arms. One is the surgery and another is the perioperative chemotherapy. Eligible criteria are the stage 2 or greater non-metastatic adenocarcinoma of the stomach or lower third of the esophagus. The surgery arm and another perioperative chemotherapy arm. In perioperative chemotherapy arm, pre-op chemotherapy, 3 cycle, 3 drug combination, followed by surgery, followed by another post-operative chemotherapy, same regime with another 3 cycle. The addition of the perioperative chemotherapy did not result in an increase in surgical morbidity or mortality. Downstaging and improved R0 resection rate was seen in a patient receiving perioperative chemotherapy. 5-year overall survival ratio, perioperative chemotherapy 36% versus surgery alone 23%. P-value 0.009, significant ဖြစ်ပါတယ် Another trial is the ACCORD 07 FFCD 9703 trial ဖြစ်ပါတယ် ဒီ trial ကလည်းကျွန်တော်တို့ surgeon 2M က surgery only နဲ့ pre-op chemotherapy ဒီမှာကျတော့ 3 drug မဟုတ်တော့ဘူးကျွန်တော်တို့ 2 drug သုံးလိုက်ပါတယ်ပြီးရင် surgery followed by post-op chemotherapy 3 cycle သုံးလိုက်ပါတယ်သူ့မှာလည်းဒီတိုင်းပဲကျွန်တော်တို့သူကတော့ indication အနေနဲ့ဒီ inclusion criteria အနေနဲ့ဆို adenocarcinoma of the lower esophagus, esophageal junction and purely gastric cancer ဒီမှာသုံးပါတယ် 5-year overall survival အနေနဲ့ကျတော့ surgery မှာ 24% ဖြစ်ပြီးတော့ perioperative chemotherapy မှာ 38% ရှိပါတယ် probability ကလည်း 0.02 ဖြစ်ပါတယ်ဒီမှာဆိုရင်သူကတော့ doublet chemotherapy ဆိုတဲ့ကြောင့် chemotherapy 2မျိုးကိုပဲသုံးတာပါတယ်
နောက်တစ်ခုက peri-operative chemotherapy ဒီ study ကြတော့ကျွန်တော်တို့က surgery only နဲ့တော့မဟုတ်တော့ဘူးသူကတော့ eligibility ကဘာရှိလဲဆိုတော့ gastric or esophageal gastric junction adenocarcinoma at least T2N or node positive ဖြစ်နေရမယ်အဲ့ဒီမှာလဲကျွန်တော်တို့က chemotherapy ကိုသူတို့ကပြောင်းသုံးလာတာပါ ECF or ဒါက3 drug ပေါ့နော် chemotherapy ကို3 cycle သွားမယ်ပြီး resection သွားမယ်ပြီးတဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့3 drug chemotherapy another 3 cycle သွားမယ်အဲ့ဒါ M နဲ့နောက် M တစ်ခုကတော့ flock ဒါလည်းဒီတိုင်းပဲ3 drug chemotherapy သုံးရတယ်4 cycle plus resection plus flock 4 cycle သွားပါတယ်အဲ့ဒီမှာဆိုကျွန်တော်တို့ကြည့်လိုက်တဲ့အချိန်မှာ median disease free survival က flock မှာဆိုရင်30 months ဖြစ်တယ် ECF သုံးထားတဲ့အချိန်မှာကျတော့18 months ဖြစ်တယ်နောက် median overall survival အနေနဲ့ဆိုရင် flock မှာဆို50 months ရှိပြီးတော့ ECF မှာလည်း35ရှိတယ်3 years overall survival မှာလည်း57 months နဲ့48 months နောက်တစ်ခါcomplete pre-op treatment ကလည်း 90% 91% complete post-op treatment ကလည်း 50% 37% ရှိပါတယ်။ဒါမို့ဒီမှာဆိုကြည့်လိုက်တဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်တို့က flock regime ကပို့ပြီးတော့ကောင်းတယ်ဆိုပြီးတော့တွေ့ရှိရပါတယ်။ Another study is the classic study ဖြစ်ပါတယ်။သူလည်း eligibility နဲ့ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့က curative gastrectomy with D2 lymph node dissection သုံးတာပါတယ်။အဲ့ဒီမှာကျွန်တော်တို့က K-box ဒါလည်း 2 drug regime မှာဒါဒီ chemo နဲ့ oral ပြောင်းထားတဲ့ regime မှာ observation လုပ်မယ်ပေါ့အဲ့ဒီမှာလည်း estimated 5 year overall survival က adjuvant chemotherapy အားမှာ 78% ရှိပြီးတော့ observation group မှာဆိုရင် 69% ရှိပါတယ် probability ကလည်း 0.0015 ဖြစ်ပါတယ်နောက်တစ်ခုအနေနဲ့ adjuvant chemotherapy trial တစ်ခုကတော့ ACTS GC study Japan study ဖြစ်ပါတယ်သူမှလည်းဒီတိုင်းပဲကျွန်တော်တို့က oral chemotherapy ကိုသုံးထားပါတယ်အဲ့ဒါကို12 months နဲ့ placebo သုံးလိုက်တယ်အဲ့ဒီမှာလည်း oral chemotherapy သုံးလိုက်တဲ့အားမှာဆိုရင်5 year overall survival က 71% ရှိပြီးတော့ surgery အလုံးမှာဆိုရင် 61% ရှိတယ် probability က 0.003 ရှိပါတယ်နောက်တစ်ခုက JACCRO GC07 study အဲ့ဒီမှာလည်းဒီတိုင်းပဲကျွန်တော်တို့က stage 3 gastric cancer patient who underwent the curative gastrectomy with D2 lymph node dissection လုပ်ထားတဲ့သူတွေလုပ်ပါတယ်အဲ့ဒီမှာလည်းကျွန်တော်တို့က chemotherapy မှာ oral drug တစ်ခုရယ် oral plus IV chemotherapy တစ်ခုကိုသုံးလိုက်ပါတယ် S1 TS1 ပေါ့ဒါကတော့ကျွန်တော်တို့ကဒါ TS1 နဲ့ doxycycline ကိုသုံးလိုက်ပါတယ်အဲ့ဒီမှာလည်းဒီတိုင်းပဲ 3 year relapse free survival and overall survival က better with oral drug နဲ့ chemotherapy ပေါင်းတဲ့အားမှာပိုပြီးတော့ကောင်းတယ်ဆိုတာကိုတွေ့ရှိရပါတယ်နောက် adjuvant chemo radiation ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့အဲ့ဒါကလည်း intergroup IND 0116 study ပါအဲ့ဒီမှာလည်း eligibility patient အနေနဲ့ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့က stage 1B to 4A adenocarcinoma or stoma ပါအဲ့ဒီမှာလည်းကျွန်တော်တို့က surgery plus observation လုပ်လိုက်တယ်နောက်တစ်ခုက surgery plus post op CCRT with bolus 5FU before and after 45 grade RT ပေါ့ကျွန်တော်တို့ကခွဲပြီးတဲ့အခါမှာ chemotherapy လိုက်တယ် chemotherapy တစ်ချိန်ပြီးတာနဲ့ CCRT ဝင်တယ်ပြီးတဲ့အခါမှာ chemotherapy သွားတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါလုပ်လိုက်တဲ့အချိန်မှာဘာတွေ့ရလဲဆိုတော့ surgery plus observation မှာ3 year progression free survival က 31% ဖြစ်ပြီးတော့ခုနပြောတဲ့ surgery နဲ့ CCRT တွေဝင်တဲ့အားမှာက 48% ရှိတယ် median overall survival လည်းဒီ surgery အားမှာ 27% ရှိပြီးတော့ဒီ surgery နဲ့ CCRT အားမှာလည်း36 months ရှိတယ် local recurrence ကလည်း surgery အားမှာ 29% ရှိပြီးတော့ဒီမှာဆိုရင် 90% ရှိတယ်အဲ့ဒီမှာကျွန်တော်တို့ကဒီ trial ကို10 year ထိဆက်ကြည့်လိုက်တဲ့အချိန်မှာဆိုရင်နဲ့ survival advantage ဆိုတာ maintain လုပ်နိုင်တယ်အဲ့ဒီမှာဆိုရင် overall survival က 1.32 probability ကလည်း significant ဖြစ်တယ် p value ကလည်းနောက်တစ်ခုက relapse free survival ကလည်း significant ဖြစ်နေတော့မှာပဲဒီ study က adjuvant chemoradiotherapy following the R1 R2 resection မှာကျွန်တော်တို့ကအခု chemo radiation တွေလိုက်ကြတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီမှာဆိုရင် a positive resection margin is an independent predictor of war survival ဒီအတွက်ဒါ independent predictor ပဲတဲ့ survey retrospective study that suggested that post-operative chemoradiation improves the prognosis ဖြစ်ပါတယ်နောက်တစ်ခုက pre-operative chemoradiation ခုနကတော့ကျွန်တော်တို့သုံးတာက pre-operative chemoradiation မှာ top gear intergroup study ongoing trial ပဲသွားနေတော့မှာပဲအဲ့ဒါကတော့ eligible patient တွေမှာ resectable adenocarcinoma or stoma or EGG တွေမှာကျွန်တော်တို့ကသုံးလိုက်ပါတယ်အဲ့ဒါမှာ ECF 3 cycle surgery plus ECF 3 cycle ECF 2 cycle plus CCRT ဝင်မယ် chemo RT ဝင်မယ်ပြီး surgery လုပ်မယ်ပြီး ECF 3 cycle ထပ်ဝင်မယ်
Hello, neoadjuvant CCRT winning the preliminary result in Oncological preliminary result in pre-op chemoradiation can be delivered safely, increasing neither treatment-related toxicity nor surgical morbidity. Adjuvant immunotherapy. Daria Chonado or adjuvant or perioperative chemotherapy, CCRT down to Araba. Good Kapioma adjuvant immunotherapy. The role of the immunotherapy in the adjuvant setting or gastric cancer is yet to be determined and is being investigated in the ongoing trial. The trial is not going to be done. I mean, who saw the one or seen it? How-to targeted and other drugs and perioperative treatment. How-to targeted the role of how-to inhibitor, trastuzumab alone or the combination with the pertuzumab in the neoadjuvant or adjuvant setting of the gastric cancer is being investigated in the ongoing trial. Metastatic disease. Other targeted agents are also investigated in the perioperative setting. For example, ramucirumab added to the perioperative flow regime is evaluated in the study trial. Now to go out of window adjuvant intraperitoneal chemotherapy. Peritoneal recurrence is a common pattern of failure for patients with gastric cancer even after curative resection. The most of administration for intraperitoneal chemotherapy are body shields with hyperthermic intraperitoneal chemotherapy, hyper. Darokana, the Gay, Tony Jababi, single valet, Aluni Jababi. Now to net Daro Nameriti Taluba, pressurized intraperitoneal aerosol chemotherapy, PPAC, normothermic intraperitoneal chemotherapy, given at the conclusion of the operation, early post-operative intraperitoneal chemotherapy, or delay post-operative intraperitoneal normothermic chemotherapy. Both trials use, Dari Akoloni use 5-FU, mitomycin C, cisplatin, Tonjava. Intraoperative, now another topic is intraoperative radiation therapy. Intraoperative radiation therapy technique facilitate the delivery of a single large fraction, 10 grade or 20 grade, of radiation to the tumor or tumor bed while excluding the surrounding normal tissue. IORT is most appropriate in the treatment of the suspected positive margin with individualized decision being made in the operating theater. Widespread use of the IORT in gastric cancer remain investigation. Now, summary of the perioperative treatment. The most established treatment option for stage 2-3 gastric cancers are either perioperative chemotherapy or adjuvant chemotherapy. Perioperative is neoadjuvant or adjuvant or adjuvant chemotherapy after surgery with D2 decision. Whether to give the systemic therapy first, followed by operation, or to proceed directly to operation, followed by systemic treatment is yet to be determined. Post-operative radiation use is limited to the R1, R2 resection or in patients who underwent inadequate lymphadenectomy. Now, who are advanced stage 4? Now, stage 4 gastric cancer. Chemotherapy or best supportive care. A Cochrane meta-analysis comparing the systemic chemotherapy with best supportive care concluded that systemic therapy extends overall survival by approximately 6.7 months over best supportive care, from a median of 4.3 months to approximately 11 months. Now, by the stage 4 chemotherapy, targeted therapy, immunotherapy, first line treatment, second line treatment, third line treatment. First line treatment is
first line treatment in as we general 3 drug combination the metastatic setting 3 drug combination in as we general 6-5FU only tone docetaxel 6-5FU tone at the mass will 6-5FU tone but median time to progression are 3.7 months, the mass 5.6 months. Overall response rate are 25%, 37%. Median overall survival are 88.7 months to 9.2 months. 2-year survival rates are 9%, 80%. Grade 3-4 toxicity are 59%, 69%. Febrile neutropenia 12%, 29%. I equal needed to the 3 drug combination with metastatic setting. Now, who needs anti-HER2 targeted therapy? At the Male 2 gas study, Bapiora 6-5FU, that 2 drug tome, a carry Trazuzuma go teme, HER2 positive pay. Trazuzuma plus 6-5FU tone kama, median overall survival 11.1 months, CF Machibido, the Trazuzuma tonare ama 30.8 months pitable. Probability of p-value significant pitable. Now to our first line systemic therapy in metastatic setting immunotherapy there is the emerging evidence for the role of immunotherapy in gastric cancer treatment. At the moment, immune checkpoint inhibitors have demonstrated activity in multiple solid tumor types. At the moment, nivolumab is currently approved in combination with 5FU and platinum-containing chemotherapy for first-line treatment or advanced or metastatic gastric cancer, EGJ and esophageal carcinoma for patients with CPS more than or equal to 5. Now, pembrolizumab in combination with trastuzumab in either CF or CAPOX and patients with HER2-positive advanced gastric or EGJ adenoma who had not previously received systemic therapy for metastatic disease. Now, other targeted therapy in general, Ramucizumab, Bevacizumab, antibody against EGF has Situzumab, Panitu Mumumba, now tyrosine kinase inhibitor, Jeffitine, Alotine, Apatine, they will now, there are metastatic setting, first line in the Tonava, second line in the Tona Javi, chemotherapy, second line chemotherapy or Vasapotic has been demonstrated to improve overall survival in randomized study. However, patients with gastric cancer often have numerous comorbidity and complications, that is the cachexia, malnutrition, peritoneal carcinomatosis with limited bowel function or obstruction that preclude administration of the second line therapy. Single agent chemotherapy tole yare, general combination chemotherapy tole yare, Kona city appear now, Shella tapido, response Macau Saton Yala. There is a role of second line treatment for patients with metastatic gastric and freezer performance stated. A recent systemic review and meta-analysis evaluated third line treatment in gastric cancer compared with best supportive care. Therapy improved median overall survival from 3.2 months to 4.8 months compared with the best supportive care. Second line, third line, yala. The second line and subsequent third line immunotherapy in pembrolizumab, nivolumab, immunotherapy and tumor with mismatch repair defect pembrolizumab anti-HER2 targeted therapy trastuzumab trastuzumab Gastric cancer FDA approved trastuzumab for patients with advanced or metastatic gastric cancer, EGJ adenocarcinoma, who have received a prior trastuzumab-based regime now to go Ramucizumab now to go neurotrophic tyrosine kinase inhibitor lower treated and intratinate now to go apatine regorafine summary the systemic therapy, metastatic systemic therapy for advanced ovarian or metastatic disease. In patients with the advanced gastric cancer, systemic therapy can provide palliation of symptoms and improve survival and quality of life. HER2, MMR, MSI, and PD-L1 testing should be done to guide treatment decision. Treatment choice should integrate patient comorbidity, prior treatment and related toxicity and performance data,
in the decision to offer systemic treatment or best supportive care. Benefit of the intensive systemic treatment should be carefully weighed against the toxicity and treatment tolerance. Now, palliative measure ni general metastatic palliative measure ni now so chamber no. Ara muri so balolu ya dile suro general ka surgery lo me palliative gastrectomy and advanced gastric cancer is not included. Lolu ro me ya no as an option and current consensus guideline. Now, radiation in a piluare, Pechinima piluare, Suro, principal in a palliative indication for radiotherapy are gastric bleeding, pain and dysphagia, obstruction, obstructive jaundice. Now, gastro-jejunal stomy, Daro, Sadia, Paya, Loluya, palliative gastro-jejunal stomy for gastric outlet obstruction can be over oral intake. Now, in endoscopic stand, Heluare, obstructive symptom, will relieve the now the surgery or the peritoneal metastasis, Loluya. Our last slide is follow up after creating endoscopic recession or T1A2 mama follow up annual endoscopy for local recurrent or new lesion, abdominal ultrasound CT for regional recurrent in lower me. After R0 surgery for stage 1 disease annual abdominal ultrasound or CT and tumor marker by annual endoscopy of the remnant stomach lome. After R0 surgery for stage 2-3 disease by annual abdominal ultrasound or CT and tumor marker lome. Now by annual endoscopy of the remnant stomach in lome. Conclusion in as we know, Chanaruga conclusion in as we know, the gastric cancer stage 1B or 3T1, no? 3B2 Chanaruga to the perioperative chemotherapy rodia shivare. Now surgery the RDA rule, CCRDA rule, R1, R2 recession, Chinabis, we know, CCRDA rule, Shinibare, CCRD mama, Chanaru Poso, Lima, Neo Juven in a Lacuna Pino, try it or low lava, no? Okay, hello, Jesus. Thank you, Dr. Liang, for your great presentation. According to the agenda, it is time for holistic discussion on gastric cancer led by Professor Damien. So I would like to invite our honorable professor, Professor Damien, along with our chairperson, Professor Amon, Professor Dadan A, and Professor Momye out about the stage. And I also like to invite our speaker, Dr. Tamawin, Dr. Windau, Dr. Sui Momya, and Dr. Liang to come on the stage too.ဆရာဝန်တော်ကိုပြောတာတခုဒေါ်စမွန်ကပြောတာတခုဆရာဦးလေးအောင်ပြောတာတခုပေါ့နော်တက်မဝင်းတို့ရှီကိုစပြီးတော့ကျွန်တော်ဆွေးနွေးကြပါတယ်စီ stomach case ကိုspeaker လေးယောက်ဆုံးပြောရတာကျွန်တော်တို့တော့အများကြီးပူးတူရရပါတယ်ကျေးဇူးလည်းအထူးတင်ပါတယ် speaker လေးယောက်ဆုံးစီ stomach ကိုကျွန်တော်တို့ awareness နည်းနေကြတာပေါ့နော်
public awareness အနေနဲ့ကြဆရာဝန် awareness ကတော့ရှိကြပါတယ် public awareness အနေနေတဲ့ခါကျတော့early detection ကကျွန်တော်တို့ဒီမှာရဖို့ကခက်တာပေါ့နော်အဲ့တော့တက်မဝင်းတို့ဆရာဦးမိုးမြောင်တို့UN2 မှာဆိုရင်တရက်ကို upper GI scope ပြီးလို့ lower GI scope ပြီးလို့ဘယ်နည်းလောက်မြန်လောက်ရလဲမသိဘူးဆရာကြီးကအပါတော့အမြဲတမ်း25 to 30လောက်တော့ရှိပါတယ်ဆရာကြီးနည်းနည်းတော့များလိုကလည်းအနည်းဆုံး9ယောက်ကနေ10ယောက်လောက်တော့အမြဲရှိပါတယ်နေ့တိုင်းလောက်တာပေါ့နော်ဟုတ်ကဲ့တနင်္လာနေ့တောက်ကြနေ့ဟုတ်ကဲ့ပါဆရာဂျားထဲမှာ ERCP EVS တွေလည်းလုပ်သေးတာပေါ့နော်ဟုတ်ကဲ့တရက်ကို25ယောက်ပြီးတော့ဆိုရင်လူနာတယောက်ရဲ့ appointment က average ဆိုဘယ်လောက်ကြာမလဲမသိဘူးနော်ဥပမာ surgical work ကတောင်းနေတို့other medical work ကတောင်းနေဆိုရင်လေ appointment တခုကဘယ်လောက်မှကြာလဲမသိဘူးဆရာကြီးdepends on the condition မှာတကယ်လို့သူကurgent လုပ်ရမယ့် case တွေပေါ့နော်ဥပမာ GIP တွေတို့ပါလို့ဆိုလို့ရှိရင်တော့ ID optimal time နဲ့မှာတော့ဝင်အောင်လုပ်ပါတယ်အဲ့ဒါဆိုတော့သူတို့ကရက်စွဲသိမ့်မဆောင်ရဘူးပေါ့နော်တကယ်လို့ screening procedures တွေရိုး dyspepsia တွေဆိုလို့ရှိရင်တော့ waiting times ကတော့2 to 4 weeks လောက်တော့ရှိပါတယ်ကျွန်တော်ကြောက်တာကြီး CA ဆုံးမှလွတ်တော့မှကြောက်တာပေါ့နော်ဒီ alarm feature နဲ့လာတဲ့ case ကြတော့ဘယ်လောက်ကြာရင်သူတို့ date ရသွားလဲမသိဘူး alarm features နဲ့ရှိတဲ့လူဆိုလို့ရှိရင်တော့အသက်ပေါ်မှာလည်းမူတည်ပါတယ်ဆရာကြီးများသောအားဖြင့်တော့တက်နိုင်တဲ့လောက်စောစောပေးတယ်ပေါ့လေ usually ကတော့2 weeks လောက်ပါဆရာကြီးဟုတ်ကဲ့ကျွန်တော်တို့ bleeding ကတော့ဦးစားပေးပေါ့နော် generally ကတော့ weight loss ဆို anemia တို့ dyspepsia တို့ ultrasound မှာတစ်ခုတွေ့တယ် mass တွေ့တယ်ဆိုတော့အဲ့ဒါကတော့ရှေ့ကိုနည်းနည်းတိုးလာမှာကျန်တဲ့ဟာတွေကတော့နောက်ကိုနည်းနည်းရောက်သွားမှာပေါ့နော်ဆိုတော့what look ကလည်းများတယ်ဆိုတော့ screening case တွေကတော့ကျွန်တော်နောက်ကိုနည်းနည်းရောက်သွားမယ်လို့ထင်တာပေါ့နော်နောက်ဆရာဦးမွန်တို့ဖွဲ့ကို discussion ဟုတ်ကဲ့ဆရာဟုတ်ဆရာမိုက်ဒီကြောက်ပြီးပါโอเคအဲ့တော့ဆရာမိုက်ကြီးကလေစူးလုံးအကြီးတော့မီးပိတ်ပြောတာကျွန်တော်ထိုင်လို့မရဘူးမမြင်ရလဲကိစ္စမရှိဘူးကွာမီးရလေအရန်စူးတော့ကျွန်တော်တို့မျက်လုံးဘလုံးမှမမြင်အခုဆရာကကျွန်တော်လှမ်းမကြည့်နိုင်ဘူးမီးကထိုးထားတော့လေညင်ကိုမမြင်ရတာဆရာကိုโอเคပိတ်ပြောအခုဆရာအဲ့ကိစ္စလေးစားလိုက်တော့ကျွန်တော်ကစိတ်နံပါတ်1ခုနသင်္ကန်းညွှန်းဆေးရုံမှာတနေ့ကို upper GI scope 35ယောက်လောက်တယ်33အဲ့တော့ scope room ပဲနဲ့ခန်းရှိလား scope room ကfunctioning scope room က5 room ရှိပါတယ်ဆရာ5ခန်းရှိ5ခန်းရှိပါဟုတ် scope ပဲနဲ့ချောင်းရှိလားဒီ upper GI scope ပဲနဲ့ချောင်းရှိလားအပေါ်ကတော်တော်များတယ်ဆရာကြီးဟိုလောက်တော့ရှိမယ်ထင်တယ်အနည်းဆုံး15ချောင်းပတ်ချလဲလောက်ရှိမယ်โอเคအဲ့တော့ခင်ဗျားတို့မှာ5ခန်းရှိတယ်ပေါ့5ခန်းရှိတယ်ဆိုရင် sorry တခါကိုဘယ်နှယောက်လုပ်ပေးတယ် list ဘယ်လိုချထားလဲဆရာကြီးဘာများသိချင်တာလဲမသိဘူး5ခန်းရှိတယ် GI scope 5ခန်းရှိတယ်တခါကို list ဘယ်နှယောက်ချထားလဲဥပမာကျွန်တော်ဥပမာပေးမယ်ပေါ့ဗျာကျွန်တော်အင်္ဂလန်မှာဆိုရင်ဟိုဟာကိုယူလာတာမဟုတ်ဘူးပေါ့အလုံးလုံးတာလေးတွေကိုကျွန်တော်ပြောတာ list တစ်ခု upper GI scope ဆိုရင်မနေ့8နာရီနဲ့12နာရီ4နာရီကျွန်တော်ကတော့4 hour section နဲ့သွားတယ်4နာရီ section မှာ12ယောက်လောက်ရမယ်တယောက်ကို1 point ပေးတယ်ပေါ့1 point ဆိုတာ12 point ရမှာအဲ့ဒီဆေးရုံကသူ့ရဲ့financially သူက survival ဖြစ်တယ် survival ဆိုတာဘာဆိုတော့သူကဒီလုတ်တဲ့လူနာပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့ကျွန်တော်က GP ကနေပတ်ဆက်ရတယ်အဲ့တော့ upper GI scope တစ်ခါလို့ရတယောက်လို့ရ1 point ရတယ်ကျွန်တော်တို့ရှိမှာတော့မရှိဘူးဆရာကျွန်တော်တို့ကလာစမဲ့အကုန်လုံးရတယ်ဟိုဘက်က point စီကျွန်တော်တို့ရှိမှာမရှိဘူးဆရာဟုတ်ရှိတာမရှိတာကိုကျွန်တော်ပြောနေတာမဟုတ်ဘူးကျွန်တော်ဆိုလိုတာကမီးမထိုးရဘူးကျွန်တော်ရှိတဲ့ဟာကိုဘလို့ဟွာလုတ်တယ်လေလူနာကိုခွဲတယ်လေဆိုတာကိုကျွန်တော်ဆရာဦးမမြောင်ရှင်းပြပေးပါလေခင်ဗျဆရာဦးမမြောင် professor head ဆိုလေဆရာမေးတဲ့ question တိချက်ကခွဲလေတဲ့ဆရာဆိုလိုတာက4နာရီ1 session မှာ12ယောက်လှုပ်လို့ရတယ်ဆိုတာကိုကျွန်တော်ပြောတော့ရတယ်โอเคအဲ့တော့12ယောက်လှုပ်လို့ရရင်တကယ်တမ်းသာ gastroenterologist 9ယောက်ရှိတယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဟိုမှာ4နာရီဟုတ်လားကျွန်တော်ဆိုဟိုမှာ3ခန်းဆိုရင်တစ်ခါကိုက4နာရီဆရာ short to the point လေးမေးပေးပါလားဆရာဆရာသိကျင်တာဘယ်လိုသိကျင်နေလဲဆရာဟို35ယောက်ဆိုတော့နည်းနေသလားလို့9ခန်းဆိုတာကိုပြောဆရာဖြေပေးပါလားဆရာ
လေးနာရီကိုကျွန်တော်တို့အဆုံးသတ်ရမှာဆိုတော့လေကျောက်သူတဲ့ point လေးမေးပြီးတော့33ဆရာ9ခန်းရှိတယ်ဆိုတော့တစ်ခန်းကို9ယောက်6ယောက်ပေါ့6ယောက်ပေါ့တစ်ခန်း6ယောက်လုံးမယ်မနေ့7နာရီဆရာပြောသလိုမနေ့7နာရီနဲ့12နာရီနေကင်း12နာရီဒီဟုတ်ကဲ့ဆရာ4နာရီတစ်ခန်း6ယောက်ဆိုဆရာပြောတာနည်းနေတာဘာလို့ဆိုကျွန်တော်တို့ဆိုဟိုမှာ12ယောက်လောက်ရတာဟုတ်ကဲ့အဓိကပြဿနာကျွန်တော်တို့က staff နည်းနေတာလည်းပါတယ်ဆရာမမရှိရင်ကျွန်တော်တို့ run လို့မရဘူးဆရာမရှိဒီကြောင့်တယောက်ထဲတောင်အယောက်100လောက်လုပ်လို့ရတယ်ဆရာကျွန်တော်တယောက်ထဲတောင်အယောက်100လောက်လုပ်ရတယ်ဆရာမိုးမြောင်ဖြေချင်တာကတော့ဟိုအခန်းလုံလောက်ရှိတယ်လုံးမဲ့ဆရာဝန်နဲ့လောဆယ်ဆရာကြီးရှိတယ်ပေါ့လူနာထုတ်တာသွင်းတာကန်နာပြုတ်လောဆယ်ဘယ်နှယောက်ရှိလဲဆရာသူနာပြုတ်လောဆယ်ဘယ်နှယောက်ရှိလဲဆရာလောဆယ်4ယောက်ပဲရှိတယ်အဲ့4ယောက်ကဆရာ scope ဟိုဘက်မှာ inpatient ကြည့်ရသေးတယ်ဆရာ inpatient ကရှိတယ် nurse တက်ပဲလားဆရာသူက patient care inpatient ရော OBD အထွေထွေအကုန်လုပ်ရတာပေါ့နော် OB ရော sterilization ရောအကုန်လုံးလုပ်ရတာဆရာဟုတ်ကဲ့ဆရာအဲ့လိုဆို8 to 12မှာကျွန်တော်တို့6ယောက်က4ယောက်30လို့တယောက်ကို9ယောက်လောက်ကြည့်တယ်ပေါ့ဆရာအဲ့ဒါအချိန်စောင့်လို့ဆရာအချိန်မစောင့်ရရင်ကျွန်တော်တို့ကတနေ့အယောက်100လောက်က AC ကြည့်လို့ရစကုတ်ကလည်းအချောင်းက20လောက်ရှိတယ်အပလိုးရတယ်10ချောင်းလောက်ရှိတယ် ERCP က5ချောင်းရှိတယ် EUS 4ချောင်းရှိတယ်အကုန်လုံးလို့ရတယ်ဆရာအဓိကကျွန်တော်တို့ time ကနောက်တစ်ခုက man power ပေါ့နောက်ကြားထဲမှာအစည်းအဝေးတို့ကအကုန်အစုံပါပဲဟိုကလာပါအောင်လို့ဒီကလာပါအောင်လို့ဆရာတို့ကတတ်မှတ်ဟုတ်ပါ Monday morning မှာဆိုရင်ဆရာမောမြောင် endoscope upper GI list မဟုတ်ဘူးဆရာအကုန်လုံးအဲ့လိုမရှိဘူးဆရာမရှိဘူးဆရာ Monday morning မှာဥဝင်းမြောင်နေပြည်တော်ကခေါ်ရင်နေပြည်တော်သွားရမယ်ဆရာစေးချောင်းကခေါ်ရင်စေးချောင်းကသွားရမယ်စေးဟုတ်ကခေါ်ရင်စေးဟုတ်ကသွားရမယ်ဆရာ What I'm trying to say is management if you can manage properly you can get it management ကတော့ it is beyond our limit ဆရာကျေးဇူးပါပဲဆရာကျွန်တော်တို့ရှိမှာအမှန်နဲ့ဆရာပြောတာကျွန်တော်သဘောပေါက်တယ်ဆရာ logistics အရန်အားနေတယ်ဆရာတို့က trading consultant တွေရှိတယ်ဆရာမိုးမြောင်လုံးမမဟုတ်ဘူးဆရာ endoscopic gastroenterologist okay ဟိုမှာဆို list ပေးလိုက်တာပဲ okay ဟိုမှာဆိုရင်ပွတ်လေးပြောမယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်က nurses training gastroenterologist တောင်ရှိတယ် nurse ဆိုပေးလုပ်တယ်ပေါ့ဒါပေမဲ့ तू ကတော့ training ဝေရတယ်ဆရာဟုတ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆရာ second question ကျွန်တော်သွားလိုက်မယ်နော်ဆရာဒေါ်သက်မဝင်းတို့လေဆရာလည်းတော်တော်လေး discuss လုပ်တာအများကြီးပါပဲဆရာနဲ့ discuss လုပ်မယ်ဆိုတော့လမ်းလုံးအောင်ပဲ point ဆရာလေအချိန်မရှိတော့တဲ့အတွက်ဆရာဦး second speaker ကဆရာဝင်းစော်ဦးပေါ့နော်ဆရာဦးမွန်က chairperson လုပ်တယ်ဆိုတော့ဆရာတို့ဟိုဟာလေ CA cardiac case ကြလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဟိုဘယ်ဘက်ကိုလွှဲရမလဲဆရာတချို့ကလည်း chest surgical ကိုလွှဲပါတယ်တချို့ကလည်း general surgery ကိုလွှဲပါတယ်ကျွန်တော်တော့အပြင်မှာတော့ကျွန်တော်လွှဲနေကြစာကျင်တွေ general surgeon တွေရှိပါတယ်သူတို့ကိုကျွန်တော်လွှဲပါတယ်အစဉ်နဲ့ပြည်တယ် CA cardiac case ဆရာအဲ့ဒါတခုမေးချင်တယ်ဆရာနောက်ဆရာတို့ laparoscopy တွေလုပ်တာတော်တော်များများလုပ်နေတော့ laparoscopy နဲ့လေဆရာGI မှာဘယ်လောက်ထိဘာတွေလုပ်နိုင်နေပြီလဲအဲ့ဒါကျွန်တော်တို့ share လုပ်ပေးပါအောင်ဆရာဟုတ်ကျေးဇူးပါဆရာဟုတ်ကဲ့ဆရာ CA cardiac case ကတော့ cardiac proper ဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်တို့ general surgery တွေပဲလုပ်ကြပါတယ်ဆရာဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ chest ကိုဖွင့်ဖို့လိုတယ်မလိုဘူးဆိုတာတက်စားလို့ရှိရင် cardiac မှာဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ abdomen portion ကနေပဲလှမ်းပြီးတော့ esophagus ကိုဆွဲပြီးဖြတ်လို့ရပါတယ်ဆရာအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့လုပ်ပါတယ်ခင်ဗျဟုတ်ကျွန်တော်တို့တော့ငယ်တုန်းကဟိုချုပ်ဆရာတဲ့သင်ခဲ့တာကာဒီယာဆိုရင်တော့ chest ဆိုလွှဲပါကာဒီယာမပါဆိုရင်တော့ general surgery လွှဲပါကျွန်တော်တော့အခုတည်းက general surgery ပဲလွှဲနေတာဆိုတော့ကျွန်တော်တို့တော့အစင်တော့ပြည်တယ်ဆရာတို့ရဲ့ principle ကလည်းကာဒီယာမှာ esophagus မပါဘူးဆိုရင် general surgery လွှဲတာကပိုအဆင်ပြေတာပေါ့ဆရာနော်ဟုတ်ကဲ့ကျေးဇူးပါဆရာနောက်က laparoscopy ကိစ္စလေးဆရာဆွေးနွေးပေးပါအောင်ဆရာတို့ laparoscopy နဲ့ဘယ်လောက်ခရီးရောက်နေမလဲဆရာဘာတွေအထိလုပ်နိုင်ပြီလဲပြောပြပေးပါအောင်ဆရာ laparoscopic နဲ့ကတော့ကျွန်တော်တို့ဟို before covid era ပေါ့အဲ့ဒီကနေစပြီးတော့ပြောရမှာပါဆရာအဲ့ဒီအချိန်မှာစပြီးတော့ကျွန်တော်တို့gastrectomy ကို laparoscope နဲ့လုပ်ဖို့အတွက်ကို try လုပ်ပါတယ်ဆန်တချို့ case တွေလည်းလုပ်ပါတယ်အများသောအားဖြင့်အရင်တော့ကတော့ကျွန်တော်တို့ NYGH မှာပေါ့ဟိုတပတ်ကိုgastrectomy level ထိကို1ယောက်2ယောက်အဲ့လောက်ထည့်ပြီးတော့လုပ်ပါတယ်ဆရာနောက်ပိုင်းကျတော့ဒီ covid era ဖြစ်လာတာ cook era stuff ဟို insufficiency ပေါ့အဲ့ဒါတွေဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ laparoscope ကမှန်းသလောက်ဆေးရုံတွေမှာလုပ်လို့တော့မရသေးပါဘူးဆရာဘာလို့လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့အဲ့ဒီအတွက်ပေးရမယ့်အချိန်တွေကိုတခြား open surgery မှာမြန်လုပ်လို့ရအောင်ထားပါတယ်ဆရာအဲ့တော့ laparoscope နဲ့ခုနကတော့ကျွန်တော်တို့တင်ပြသွားတဲ့အတိုင်းပါပဲဆရာများသောအားဖြင့်အများစုကတော့ laparoscopy proper တဲ့ဆိုလို့ရှိရင် laparoscopy assisted ပေါ့ကျွန်တော်တို့ gastrectomy လုပ်တဲ့အပိုင်း
research လုပ်တဲ့အပိုင်းကို laparoscope နဲ့လုပ်တယ်လုပ်ပြီးတော့ပြီးလို့ရှိရင် assistant body အပေါ်အပြင်ကိုထုတ်ပြီးတော့ဆက်တဲ့ကိစ္စကိုလုပ်ပါတယ်ဆရာကြီးဟုတ် ဒီမောင်နည်းလေးဆွေးနွေးပြပါဆရာဟုတ်အခုအဓိကတော့ဆရာတို့လိုပါပဲဆရာလူအင်အားကြောက်ပါပဲလူအင်အားကြောက်ကျွန်တော်တို့ကလူနာတွေကများနေတယ်ဒီဘက် step တွေကနည်းနေတယ် OT ချိန်တွေကနည်းနေတော့ကျွန်တော် laparoscope နဲ့လုပ်မယ်6နိုင်ကြာမယ်ဆို open လုပ်လိုက်ရင်ဆိုအချိန်က2ရောက်တော့လုံးပြီးတယ်လေအဲ့ဒါကြောင့်မို့လို့ကျွန်တော်တို့ကတခြားကိစ္စတွေများနေ laparoscope ကဒီဘက်မှာတော်ရွပါတယ်ဒါတစ်ချက်ပေါ့နောက်တစ်ချက်ရှိသေးတယ်ဆရာကိုဝင်းစောပြောပါလို့ကျွန်တော်ဒီနှစ်အတွင်းမှာ3နှစ်ပဲထိုင်ပါတော့ဆိုကျွန်တော်တို့ဟိုဟာတွေကဒီ government ရလာတဲ့ဒီ instrument ဟောတယ်နော် consumer ဘာတွေကထပ်မရတော့ဆရာကျွန်တော်တို့ laparoscope လုပ်မယ်ဆိုရင် total laparoscope လုပ်မယ်ဆိုရင်ဒီအားဆိုအနည်းဆုံးက30-30ကုန်ပါဆရာသူကဒီ stapler တွေကဒီ Endoscopic နဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီ open နဲ့မတူသေးရန်ကွာတော့ဆရာအဲ့ဒါလည်းချက်ပါတယ်အဲ့ဒီအချက်ကဘယ်လိုလဲဆိုတော့ not only thing in government hospital အပြင်မှာတော့မှ fresh ယူရတော့ဆရာတုံတောင်က afford ဖြစ်ဖို့လက်ခတ်တော့ဒါပေမဲ့အရန်နေတယ်ပေါ့ဆိုအဲ့ဒါလည်းပါသွားတစ်ချက်ပါနော်ဆရာဒါအဘကြီးရင်မှာလောဘကြီးရင်လည်းဆရာသိကျင်သူဆက်ပြောလောဘကြီးရင်လည်းတော်တော်များကျွန်တော်တို့လုပ်ကြပါတယ်ကျွန်တော်ဂျပန်စီဆိုရစီလို့ကျွန်တော်တို့စဉ်းစားရတာလောဘကြီးရင်လည်းဒီလိုမျိုးလေ multidisciplinary လုပ်ဖို့ဒုံမိုးတင်တို့နဲ့ဆွေးနွေးနေအဲ့ဒါလေးလုပ်ဖို့ရှေ့ပတ်3ရက်3လမှာလေဆရာကိုလင်ဂျိုကာစီနိုမာ2ရက်3လ2024မှာလေဒီလိုမျိုး holistic approach ပေါ့ဒေါက်တာတင်မာတို့နဲ့ပေါင်းပြီးတော့ကျွန်တော်ကိုလင်ဂျိုကာစီနိုမာကိုလုပ်မှာပါဆရာတို့အားလုံးကိုလည်းဖိတ်ပါတယ်အဲ့ဒီကြလာတက်ပြီးကြပါအောင်နော်သတ်ဟိုကတော့အချိန်ကကျွန်တော်နည်းနည်းလေးနောက်ကျလို့ဆရာတို့ဟိုဒီစေကန်းတွေသွားမှာဆိုတော့အားနာလို့ပါဆရာသတ်ဟိုဟာ holistic approach တွေကတော့တော့စေမုံများနဲ့ဒေါ်စေမုံများနဲ့ကျွန်တော်ဖြစ်သွားမှာပေါ့နော်ဒေါ်စေမုံများတို့ EM မှာ ESD ပိုဝင်တာလေဘယ်နှယောက်လောက်မြန်လုတ်ပြီးသွားပြီလဲမသိပုံမှန်ပြီးမှာပေါ့နော်ဘယ်နှယောက်လောက်လုတ်ပြီးသွားပြီလဲ case success rate ကဘယ်လောက်ရှိလဲဘယ်လို case ကိုလုတ်ဖြစ်တယ်လဲအဲ့ဒါလေးကျွန်တော်တို့ share လုပ်ပြီးပါဟုတ်ကဲ့ပါဆရာကြီးကျွန်တော်တို့ EM မှာတော့ဟို day to day practice မှာဟိုလုပ်နေတာပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ EM မှာ early gastric cancer တွေမဟုတ်ပါဘူးတခြား polyp တွေတခြား lesion တွေလည်းလုပ်ပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီ early gastric cancer နဲ့ ESD ကတော့ကျွန်တော်တို့ web ထဲမှာတော့policy model လုပ်နေရတော့2 years လောက်ရှိပြီအခုတော့ဒီလို recent ဘယ်လိုရက်တွေမှာလုပ်ဖြစ်လဲမသိဘူးเนาะကျွန်တော်တို့အရင်တော့ workshop လာတော့ကတော့ Olympus workshop လာတယ်ဆိုရင်တန်သေးကိုသွားတန်သေးသွားပြီးလို့ရှိရင်တန်သေးကနေပြီးတော့ဝတ်သားတွေကိုပြောတရက်ကျူပြောပြီးတော့ esophagus နဲ့ stomach နဲ့ duodenum လေးခြံထားပေးပါဆိုနော်ဘယ်လိုရက်တွေများလုပ်ဝတ်ထဲမှာ training လုပ်နေကြတယ်မသိဘူးဟုတ်ကဲ့ကျမတို့ဒီဘက်ကိုတရက်ပေါ့နော် every Friday တိုင်းကိုကျမတို့အဲ့ policy model လုပ်ပါတယ်အဲ့လိုပဲ west stomach နဲ့ပဲကျမတို့လုပ်တယ်အခုဒီနောက်ပိုင်းတော့ကျမတို့လူမှာစပြီးတော့ ESD ကစလုပ်တာ3ယောက်လောက်ရှိပါပြီဆရာအဲ့တော့ဘယ်လို case ကိုလုပ်ဖြစ်တယ်မသိဘူးနော် ESD ကearly gastric cancer ပေါ့ဆရာတိတ် size ကတော့တိတ်ကြီးမဟုတ်ဘူးကျမတို့စပြီးလုပ်တာဆိုတော့လေအဲ့တော့1 cm လောက်ပေါ့နော် 0.5 to 1 cm လောက်ကိုလုပ်တာအဆင်ပြေပါတယ်ဆရာ success rate ကဘာမှ perforation တွေဘာတွေလည်းမရှိဘူး bleeding risk တွေဘာတွေလည်းမရှိဘူးပေါ့နော် follow up တော့ဘယ်လိုနေလဲမသိဘူးနော်ဟုတ် follow up လည်းကောင်းပါတယ်ဆရာအဲ့တော့သူတို့တွေကတော့ ESC စလုပ်ပါဆိုရင် stomach ကစပါလို့ပြောတာပဲနော် entrance တွေကလွယ်တယ်စပါပေါ့နော်ဆိုတော့ကျွန်တော်လည်း stomach ကစပြီးလို့ချင်းတော့ဖြည်းဖြည်းကောင်းရင်တော့ကိုလိုပေါ့ကိုလိုနဲ့ကောင်းရင်တော့လေဟောလို့ပိုဝင်တော့ ESC ကဘယ်လောက်အခြေအနေရှိတယ်မြင်ဟုတ်ပိုဝင်လည်းလုပ်ပါတယ်ဆရာပိုဝင်ကတော့အခုနိုင်ငံသား expert နဲ့ AIG က expert တွေနဲ့ Endoscopic နဲ့ပေါင်းပြီးလုပ်တာကျမတို့3 cases လောက်ရှိပါတယ်အဲ့3 cases လုံးဝလည်း complication မရှိပါဘူး follow up မှာလည်းကောင်းပါတယ်ဒီပဲ Ecclesia ရဲ့အဲ့ဒီ score တွေလည်းတက်လာတယ်ပေါ့နော်ဆရာလူနာ symptomatic relief လည်းရှိပါတယ်အခု recently လည်းကျမတို့တယောက်လုပ်ထားပါတယ်အဲ့ဒါလည်းဟောပြင်ကလေးနဲ့မှာစပြီးတော့ပိုဝင်လုပ်ပြီလားမသိဘူးနော်ပြင်ကလေးနဲ့မှာတော့မလုပ်သေးပါဘူးဆရာဟုတ်ပြင်ကလေးနဲ့မှာလုပ်နိုင်မှုအတွက်ကတော့ခုနကပြော instrument တွေကအများကြီးလိုတာပေါ့နော်လိုတဲ့အခါနဲ့ backup team နဲ့လိုတယ်နောက် complication ရရင်ပြဿနာဖြစ်မှာဆိုတော့နောက် question ကတော့ဒေါက်တာသန်းကြီးကိုနည်းနည်းလေးမေးချင်တာပေါ့နော်ပစ္စည်းတွေကပိုဝင်လုပ်မယ်ဆိုရင် ESC လုပ်မယ်ဆို knife တို့ဟိုဟာတွေအများကြီးလိုတယ်နော်ကျွန်တော်တို့တက်နေတော့စုဆောင်းပေးခဲ့တာခွေးရတွေမြန်ကြံသေးလားရှိသေးလား short တွေ short ဖြစ်နေပြီလားမသိဘူးနော် long term အတွက်ကိုကျွန်တော်တို့ဘယ်လိုလုပ်ရင်ကောင်းမလဲဟုတ်ကြည့်ပြီးပါမယ် knife တွေကတော့ကျွန်တော်တို့ဟို policy model မှာသုံးလိုက်တော့အဲ့ဒါတွေကတော့ကုန်သွားတယ်ဒါပေမဲ့တစ်တွေကတော့တချို့ဟိုပါပေါ့ကုမ္ပဏီကလှူထားတာတွေရှိတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒါလည်းကုန်ပါပြီကုန်တော့ဒါပေမဲ့လည်းကျွန်တော်တို့အခုနောက်ဆုံးတယောက်ဆိုလို့ရှိရင် poem လုပ်တဲ့အခါကျတော့လူနာစီကနေတော့ကျွန်တော်တို့ touch လုပ်တာပေါ့နော် knife ဖိုးပါတယ်ဒါ knife တစ်ခုတည်းမဟုတ်တာ clip ကလည်းအနည်းဆုံး10ချောင်းလောက် clip တွေညှရတဲ့အခါကျတော့ဒီ clip တစ်ချောင်းက3သိန်းကျော်တယ်ပေါ့ဆိုတော့အဲ့ clip ဖိုးကတော့တောင်းအောင်ပါပေါ့နော်လူနာအတွက်လည်းအရင် advantage ရတယ်အဲ့တော့ तू ကအဲ့အကုန်ပေါင်းလိုက်လို့ရှိရင်တော့10သိန်းကျော်15သိန်းလောက်ဖြစ်သွားမှတင်တယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒါနဲ့သူ့ရဲ့ Ecclesia ကောင်းသွားတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့အရင်တန်တယ်လို့ထင်တာပါပဲ
So အဲ့ဒါကျမတို့တောင်းတယ်ပေါ့နော် officially ကိုတောင်းတာပါပဲအဲ့တော့ Luna အဲ့ instrument ပို့ပေးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျမတို့ service ကို site ပေးမယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ instrument ဆိုတာ scope တော့မပါဘူးပေါ့နော် scope ကကျွန်တော်တို့က scope က FOC လောက်နည်းကိုလုပ်ပြီးတာအပြင်ဆေးရုံမှာဆိုတော့ scope ဖို့လဲကျွန်တော်တို့ကတောင်းရမယ်ကျန်တာတွေအကုန်တောင်းရမယ် CO2 ဖို့လဲတောင်းရမယ်အခုအပြင်မှာလုပ်ဖို့တွေ့ကြည့်တော့night တွေဝယ်ဖို့မေးကြည့်တဲ့ခါကျတော့ဒေါ်လာ800နဲ့1000ကျားဥလန်ဘတ်စာတောင်းတယ်အဲ့ဒါ night ပဲရှိသေးတယ် RB water jet ဒီမှာပါသေးဘူးနောက်က CO2 insufficient အဲ့ဒါတွေပါမယ်ဆိုတော့အပြင်မှာဆိုတော့လူနာက instrument ဘူးကြီးပဲ340လောက်မြန်ကုန်မလားပြောတယ်ဘူးနော်40-50လောက်ကုန်တယ်ဒါက operator ရဲ့ charge မပါသေးဘူးပေါ့နော်အစိုးရဆေးမှာလုပ်ပေးနေဆိုတော့ကျွန်တော်ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ် congratulate လုပ်ပါတယ်နောက်ဆရာဦးလေးအောင်နဲ့ဒေါက်တာနိုင်ကိုပဲမေးရမှာပေါ့နော်ဆရာဦးလေးအောင်ဆရာကျွန်တော်တို့ဒီ PET scan အကြောင်းလေးနည်းနည်းလေးပြောပြပေးပါလား PET scan ကကျွန်တော်တို့ရှိမှာဘယ်နေရာလောက်ရပြီလဲဘယ်လို case ကိုဆရာတို့ဦးစားပေးပြီးတော့ PET scan လုပ်ပေးနေတယ်အဲ့ဒါလေးနည်းပြောပြပါအပြင်မှာ confuse ဖြစ်နေကြတာဟုတ်ဆရာအဲ့ဒါ nuclear medicine အလုပ်တာဆရာ PET CT ကဟုတ်ကျွန်တော်တို့က radiotherapy treatment ပဲပေးတာဆရာတို့တိကျပြောပြပေးပါလားဆရာတို့ကတော့ PET scan ကကျွန်တော်ဟိုပါပေါ့တီးသလောက်တော့ကျွန်တော်တို့ရန်ကုန်ဆေးရုံကြီးမှာဟိုတောင်းလို့ရတယ်လေဆရာကြီး waiting list နဲ့ဒါပေမဲ့ waiting list ကကျွန်တော်ထင်တယ်တစ်လလောက်တော့ကြာမယ်ထင်တယ်ဒါပေမဲ့အကယ်၍ emergency ဆိုရင်တော့သူတို့အရေးပေါ်တော့ request လုပ်ပြီးတောင်းလို့ရတယ်လို့တော့ပြောတယ်အပြင်မှာတော့မိုးကောင်းတစ်ခုပဲရတယ်မိုးကောင်းတစ်ခုပဲရတယ်မန္တလေးပေါ့တော့ကျွန်တော်တို့ကြားမိတယ်နော်ဟုတ်ကဲ့နောက်ဆရာကိုမေးချင်တဲ့ question လားဆရာခုနပြောရတဲ့ stomach management မှာtreatment တွေအများကြီးပါပဲဆရာအဲ့မှာ role of nutrition before chemotherapy ပေါ့ဆရာ before during and after အဲ့ဒါလေး discuss လုပ်ပေးပါလားဆရာဟုတ်အဲ့ဒါတော့ဆရာကျွန်တော်တို့ nutritional status ကိုတော့ assess လုပ်တာပေါ့ဆရာဒီ chemo တွေဘာတွေမစခင်မှာဒါပေမဲ့ total gastrectomy လုပ်ထားတဲ့ patient တွေမှာတော့တော်တော်ကြီးကိုပြန်ပြီးတော့နလန်ထူကနည်းနည်းတော့ကြာတယ်ဆရာကြီးကျွန်တော်ကြည့်လိုက်တယ်ပေါ့နော်တော်တော်များများ case တွေ total gastrectomy ရောက်လာပြီဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကခွဲပြီး3ပတ်တစ်လအတွင်းမှာ treatment တွေစမှာပေါ့ဒါပေမဲ့စလို့မရဘူးဆရာကြီးမရတော့အဲ့ nutritional beta ကိုပဲအတက်နိုင်ဆုံးတော့လုပ်ခိုင်းရတာပေါ့ဆရာကြီးလုပ်ခိုင်းတဲ့အခါမှာလည်းဟိုပြဿနာကသူကမစားနိုင်တာများတယ်ဆရာကြီးအဲ့ဒါဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကတော့ဒါတော့ပွင့်လင်းပြောတာပေါ့ကျွန်တော်တို့ nutritionist ကိုပဲတစ်ချက်ဟိုတိုင်ပင်ပြီးတော့ပဲလုပ်ခိုင်းလိုက်တာပေါ့ဆရာကြီးအဲ့လိုဆရာ YH မှာတော့ခု nutritionist ရနိုင်ပါတယ်အပြင်မှာတော့ကျွန်တော်တို့ကအပြင်မှာတော့ available ဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့အကူကြီးတောင်းလိုက်တယ်ဆေးရုံမှာတော့မရသေးဘူးဆရာကျွန်တော်တို့ကတစ်ခါမှမလုပ်ဘူးဆေးရုံကြီးဟိုဟာဘက်ကတော့စီစဉ်ပေးဖို့ကောင်းတယ်လို့ထင်တာပဲဆရာနော်ဆေးရုံလုံးမှာ nutritionist တယောက်မှမရှိသေးဘူးဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ talk တွေကိုလည်းအဲ့ဒီ surgery case ဆိုလည်း nutrition ကအရင်အရေးကြီးတာပေါ့နော် medical မှာ chronically A ဖြစ်တဲ့ case ဆိုလည်း nutrition ကအရင်ကြီးတယ် nutrition အတွက်တိုင်ပင်ဖို့ကကျွန်တော်တို့က officially ဆေးရုံမှာမရှိဘူးပေါ့နော်တိုင်ပင်နေတာပေါ့နော်နောက်တစ်ခါ colostomy ဟိုဆိုလည်း colostomy nurse တွေပါတွေအများရရင်ကျွန်တော်တို့ကောင်းမလားလို့ပေါ့ nutrition ကတော့ဆေးရုံမှာတယောက်မှမရှိသေးဘူးပေါ့ဆရာနော်ကျွန်တော်တို့ကိုယ့်ကိုဖတ်ပြီးတော့ပဲလုပ်တာပေါ့ဆရာ nutritionist ကလည်းကျွန်တော်ပဲ oncological ကလည်းဆရာပဲ Gastro-surgical ကလည်းဆရာပဲ surgeon ကလည်းဒီဆရာပဲ surgeon ပဲဆိုသူတာဝန်ယူသွားတော့ nutrition ကိုနောက်တစ်ခါ physician ကလည်းသူတာဝန်ယူသွားမရှိတယ်သူအိတ်ထဲကစိုက်ပြီးတော့ပဲ nutrition ကိုသူဖြည့်တော့ပေးလိုက်ကြတော့နော်ကျွန်တော်တို့တက်ကတော့ nutrition ဘက်ကတော်တော်လေး weak ဖြစ်နေတာပေါ့နော်အဲ့ဒါလေးပံ့ပိုးပေးနေလို့ရှင်တော့ကောင်းမှာပေါ့နော်ဟို government က officially ပဲဖြစ်ဖြစ်တယောက်ကိုငှားပြုပြီးတော့ပဲပံ့ပိုးနိုင်ကောင်းမှာဆိုအချိန်ကတော့တော်လေးနီးနေပြီဆိုတော့ကျွန်တော် chairperson ကျန်တဲ့3ယောက်ကနည်းနည်းလေးဆွေးနွေးပေးပါဦးဗျဆရာဦးလင်းအောင်မေးချင်တော့ intraperitoneal chemo radiation လာပြီနော်ဆရာ experience ကြီးဟုတ်တယ်အမအဲ့ဒါတွေကတော့တစ်ခါမှမကြုံဘူးသေးပါဘူးဟုတ်ဒီမှာဆရာဝင်းတော်ဦးတို့တော့ intraperitoneal chemotherapy မလုပ်သေးနော်ဟုတ်တယ်ဟိုစိတ်ဘူးတို့တော့လုပ်နေတယ်မှာ ascites ရှိမှ peritoneal metastasis ရှိမှ peritoneal mass ရှိမှလုပ်ကြတာအမသူကလည်းဟို chemotherapy ကိုဒီ heated chemotherapy ကို bite ထဲကိုထိုးထည့်ရတာပေါ့ထည့်ပြီးရင်သူကမိနစ်90လောက်ထားပြီးတော့မှပြန်ပိတ်ရတယ်အမဟုတ်သူ outcome တော့ကောင်းတယ်နော် result ကောင်းတယ်အမ result တော့ကောင်းတယ်လို့တော့ပြောတယ်ဆရာဝင်းမောင်ဆရာဆုလို့ကောင်းတယ်ဟုတ်ကဲ့surgery ကဟုတ်ကဲ့မြောက်ကလာ surgery mic လေးပြီးပြပါလားဆရာကြီးတို့မတို့အများကြီးကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကျွန်မသဲနုဝေပါ doctorate student from UM2 ပါဆရာဟို question လေးတွေမေးခွင့်ပြုပါဆရာဟုတ်ဟိုဆရာဝင်းတော်ဦးကလေဆရာသမီးတို့ D2 gastrectomy ကြောက်ပြီးတော့လေဆရာမခွဲခင်မှာ plan D2 gastrectomy နဲ့ဝင်ပြီးတော့လေဘယ်လောက် percentage လောက်ကပဲဆရာ resective ပဲရပါလဲဆရာခါကျရင်တဲတို့ဖွင့်ပြီးလို့ရှိရင်အထဲကျမှ pre မှာတော့ဆရာ CT လုပ်တယ် staging လုပ်တယ်ဒါပေမဲ့ laparoscopic staging တော့တဲတို့မလုပ်နိုင်သေးဘူးဆရာဒါပေမဲ့အထက်ရောက်လို့ရှိရင်ကြာရင်ဒီ2မရပဲနဲ့ plan လုပ်ပြီးတော့မှဘယ်လောက် percentage လောက်ကဆရာ receptive မရတာမျိုးရှိတတ်ပါလဲဆရာ Thank you for your question ပါအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ D2 ကတော့စပြီးတော့လုပ်ကြရ D2 ရနိုင်ကြီးရှိလားမရှိလားဆိုပြီးတော့ဝင်တာပေါ့အဲ့တော့
patient တော်တော်များများကိုလည်းဒီ gastrectomy ရမလားဆိုတဲ့မျှော်လင့်ချက်နဲ့ပဲဝင်တာဒါပေမဲ့ညီမသိတဲ့အတိုင်းပဲကျွန်တော်တို့စီကိုရောက်လာတဲ့ case တော်တော်များများဒီ very advanced ဖြစ်တာများပါတယ်အဲ့တော့9ယောက်လောက်ဝင်လို့ရှိရင်2ယောက်လောက်ဒီဘာဖြစ်လဲဆိုလို့ရှိရင် D2 recession လုပ်ဖို့အတွက်အမတန်မှခက်ပါတယ်အဲ့တော့ရှာပါပါရအောင်လုပ်နိုင်တဲ့ case ရှိသလိုမျိုးတစ်ခါလေကြားလို့ရှိရင်တော့ခုနကျွန်တော်ပြောလို့ conversion surgery မျိုးပေါ့ D2 ကိုတော့မသွားတော့ဘူးမသွားတော့ဘဲနဲ့မလုပ်လိုက်လဲဆိုတော့ palliative လို့ obstruction ရှိရဲဆိုလို့ရှိရင် bleeding ရှိရဲဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီအတွက်ပဲ tackle လုပ်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဆရာကိုလေးအောင်တို့လိုမျိုး oncologist စီကိုကျွန်တော်တို့ပြန်ပြီးတော့ပို့ပါတယ်ပြီးတော့သူတို့စီကနေပြီးတော့မှ reassess လုပ်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ conversion surgery အနေနဲ့ပြန်လုပ်ပါတယ်ဟုတ်ဆရာနောက် pathological PTNM staging ကိုသုံးပါလားဆရာpathological staging အနေနဲ့တော့ကျွန်တော်တို့မလုပ်ဖြစ်ပါဘူးမလုပ်ဖြစ်ကျွန်တော်တို့နောက်တစ်ခုကကြတော့ခုနကတော့ပြောသလိုသွားမဲ့ထဲမှာခုနောက်ကကျွန်တော်တို့ဆရာထွန်းသိန်းတို့သူ့ရဲ့thesis မှာဆိုလို့ရှိရင်တို့ခုနကတော့ကျွန်တော်ပြတဲ့ထဲမှာလည်းပါပါတယ် laparoscopic staging ပုံမျိုးပေါ့နော်အဲ့ဒါမျိုးအရင်ကြည့်ပြီးတော့မှဝင်နေဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီဥစ္စာပို့ပြီးတော့အတီးအကျပြောလို့ရမယ်ဆိုပြီးတော့အခုလဲ center တော်တော်များများမှာ standardize လုပ်ထားတာရှိပါတယ်ကျွန်တော်တို့တော့ laparoscopic staging မလုပ်နိုင်သေးပါဘူးဟုတ်တော်တချို့ case တွေလောက်ကိုပဲ laparoscopic staging လုပ်လို့ရပါတယ်ဟုတ်ဆရာ luckily အဲ့လို D2 ရပါလို့ရှင်ဆရာသူ3 year survival rate တွေပါတယ် follow up ပါအောင်အဲ့ဒီဥစ္စာကတော့ဟိုမှာကျွန်တော်တို့ literature တွေမှာပါတဲ့အတိုင်းပါပဲ D2 recession ရသွားတယ်ဆိုလို့ရှိရင် D2 မရတဲ့ case တွေဆက်လို့ရှိရင်သူ့ရဲ့ survival က significantly တက်ပါတယ်ဟုတ်နောက်that speaker မောက်မေးချင်တာပါမှတို့ EM မှာ EST လုပ်ပြီးလို့ရှိရင်လေဒီမှာတော့frozen မရတော့မှာ biopsy ပို့တယ်တကယ်လို့ biopsy မှာ recession မှာကျန်မှာ clear မဖြစ်လို့ရှိရင်ဗာမြန်ဆက်လုပ်ပါလေလို့မှ second time ပဲယူသလားစာကျင်မဲ့လွှဲသလားလို့ပါမှsection margin clear မဖြစ်ဘူးဆိုရင်တော့သူတို့က endoscopically check လုပ်ခိုင်းတယ်ပေါ့နော်အဲ့လို check လုပ်ပြီးတော့ risk factor တွေကိုကြည့်ပြီးလို့ရှိရင်တော့ curative ရအောင်လဲ surgery လွတ်တာပေါ့ surgery တို့ chemo တို့ပေါ့နော် EUS နဲ့ကြည့်လို့ရှိရင်အဲ့ဒီအားလီတွေမှာဟို lymph node staging ရောဒီမှာတန်းကြည့်ပါလားမှ lymph node staging လည်းကြည့်လို့ရပါတယ်ကျွန်တော်တို့ stomach wall တွေမဟုတ်ဘူးပေါ့နော်ဘေးက metastasis lymph node တွေသွားနေလားဘယ် lymph node တွေသွားနေလဲ lymph node တွေသွားနေရင်လည်း biopsy ယူလို့ရတယ်ပေါ့နော်အဲ့ lymph node တော့ပါ biopsy ယူပြီးတော့ဟုတ်ကဲ့ပါဟုတ် thank you ပါမှကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဟိုလေကျွန်တော်တို့ကတော့ဟိုတခုဒေါက်တာသိန်းပြောတာလေးကျွန်တော်ဖြေပေးခြင်းလို့ပါကျွန်တော်တို့အဲ့2019တော့အဲ့ PNM မှာသွားတော့အာဆီယံအဲ့အပတ်ကျင်းပေါ့လေအပတ်ကျင်းဆိုတဲ့ဒီမှာအဲ့ Professor Jimmy Souza NUH သူအဲ့လောက်တာသူ high back feedback ကသူ့ရဲ့ paper တော်တော်လေးကောင်းပါတယ်လေနိုင်ငံတကာကိုဖျက်ပြီးသွားပြီပေါ့လေတော်တော်စိတ်ကျွန်တော်တို့စိတ်ဝင်စားတာလေဘာလို့ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကတချမ်းရတဲ့ဆရာတို့ GI နဲ့ပါ GP aware နဲ့ပါညာနဲ့အားလေးတပိုင်းပါလေတပိုင်းလဲ advance ကျွန်တော်ပြထားလို့မရဘူးတော့ဒါကျွန်တော်တို့ထည့်ပြရဟုတ်တယ်အဲ့တော့တော့က intraperitoneal chemotherapy ဆိုတာဆရာကြီးထွန်းလို့ရှိပါတယ်သူဆရာကြီးတို့ရှိတော့ဒေါက်ခင်လေးချိုပါလေအဲ့ဒါသူ့ပေပါလေဒေါက်တာပေပါလေဒါကျွန်တော်တို့ကရိုးတရာ simple ပဲလေအဲ့ဒါဟို chemotherapy ကို peritoneal ထည့်တယ်လို့အခုသူကဆရာကြီးမဆိုးလို့အဲ့လိုမဟုတ်ဘူး hyper feedback ဆိုတာလေ hyperthermic လည်းဖြစ်ရမယ်နောက်တစ်ခုကျ pressure နဲ့ပတ်လုပ်တယ်သူကလေပြီး GA ပေးရမယ် OT ထဲမှာလုပ်ရမယ်အဲ့လိုမျိုးပေါ့လေကျွန်တော်ကတော့စိတ်ဝင်စားတယ်မနေ့ကဟိုကတော့ဒီပြည်တော်မှာရှာကျွန်တော်ပြောပြသေးတယ်ကိုရင်းလူကြီးတွေလေအိတ်ဆက်လေးဝယ်ပေးနိုင်တာမစိုးဘူးဆေးရဆေးပဲလေသူတို့ဒီမှာတော့စိတ်ဝင်စားသေးပါတော့လေကျွန်တော်တို့ကတော်တော်လေးအဆင်ပြေမယ်လေခုန 3A 3B လောက်တော့မှ even ကျွန်တော်တို့ပါလဲအဲ့တော့တကယ်လို့တာသူကတော့လေဟိုအဲ့တခုတည်းဟိုဘာခေါ်မလဲခင်မထက်ရတကယ်မဟုတ်ဘူးသွားတော့ကိုယ်ကတော့ပြောပါတယ်မြင်နိုင်တဲ့ visible မြင်နိုင်တဲ့ဟာတွေပေတိုနင်းစီလင်မှာအခုကြောက်တော့ထုတ်သေးသေးလားထုတ်ပြီးဒီကျန်တဲ့ဟောင်းမှသူကလောက်တာဆိုတော့သူတော့ကောင်းပါအဲ့သဘောတရားစာဂျီတော့ပေါင်းရတာပေါ့နော် maybe ခုနဟို chemotherapy oncologist ရတော့ OT နဲ့ဝင်ရမှာပေါ့သွားလေအဲ့ဒါတော့ကျွန်တော်သဘောကျတာလေးပါတော့နော်ပြောပြတော့ဒီမှာတော့မဖြစ်သေးပါလေဖြစ်လာနိုင်တာပေါ့လေစီကိုင်းတွေပါစီကိုင်းတွေကလည်းရင်းနိုင်တော့မစိုးဘူးလေစက်ပဲဝယ်ရမှာသဘောပါလေနေနော်ကျွန်တော်တို့ we can long one more question အမိုင်းပြောမလားမသိတော့အမဆရာမိုင်းပြောဖို့ရှိလားဆရာဦးအောင်ဆရာပြောဖို့ရှိလားဆရာမတ်တယ်မရှိတော့ဘူးနော်ကဲမရှိတော့ပါဘူးနော်အဲ့ဒါဆိုကျွန်တော်တို့မရှိဘူးဆိုရင်တော့ကျွန်တော် session ကို closing remark ကတော့ဆရာပဲတစ်ခါပြောလိုက်ကောင်းပါတယ်conclusion ပြောပြပါဆိုတော့လေconclusion ပြောပြပါဆိုတဲ့ခါကျတော့ကျွန်တော်ဒီနေ့တက်လိုက်တော့ကျွန်တော်တက်တော့ I learned a lot from 4 speaker and audience actively
discuss လုပ်တဲ့ဆရာတွေကြောင့်လည်းတချို့ question လေးတွေကျွန်တော်တို့ခေါင်းထဲရောက်လာတော့ management တို့ flow plan တို့ဆိုတချို့ဟာတွေကတော့ကျွန်တော် sorry ပါအချိန်မရှိတော့လေ discussion တော့အများကြီးလုပ်ချင်ပါတယ်အချိန်အကန့်အသတ်ကြောင့်မလို့ကျွန်တော်တို့ကဟိုလုပ်လိုက်တာဒီနေ့ကျွန်တော်နားလဲတော့လမ်းလို့ရတော့ဆိုတော့ early gastric cancer အရေးကြီးတယ် early detection ရဖို့အတွက်ကျွန်တော်တို့ awareness အရေးကြီးတယ် especially family history ရှိတယ်တို့ now သူရဲ့ alcohol တောက်တယ်တို့ smoking ရှိတယ်တို့ obese ဖြစ်တယ်တို့ H pylori positive ဖြစ်တယ်အဲ့လိုလူတွေကိုသိချထားပြီးတော့ screening လုပ်ဖို့လိုတယ်ကျွန်တော်နားလည်လိုက်တယ် early gastric cancer ရဲ့ survival က5 year survival က90 to 95% လောက်ရှိတယ် advanced CS stomach survival က5 years ဆိုပဲ20%လောက်ပဲရှိတယ်ဆိုတော့ early ဒါကျွန်တော် detection ရမယ်ဆိုရင်တော်တော်လေးတော့ကောင်းမှာပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကကြတော့အဲ့ဒီခုနကဒီ risk high risk patient တွေကြည့်လိုက်တော့လေတချို့ risk factor တွေ modified risk factor တွေ obesity တို့ smoking တို့ high salt intake တို့ alcohol တို့ဆိုတာ family history ကလွယ်လို့ generally ကကျွန်တော်တို့ဟိုလုပ်လို့ရတာပေါ့နော်နောက် H pylori infection အဲ့ဒါလည်းကျွန်တော်တို့ modified risk factor တွေမှာပါတော့အဲ့ဒါကကျွန်တော်တို့တခြားမဝအောင်ထိမ့်မယ်အငံလျှော့စားမယ်စိတ်လိတ်တွေဖြတ်မယ်အရက်ကတော့အလွန်ကျူးမတောက်ပါနဲ့တော့တက်မှာဝင်ရတော့အမျိုးသမီးတွေတရက်ကိုတစ်ပက်တောက်လို့ရတယ်တဲ့အမျိုးသားတွေကနှစ်ပက်တောက်လို့ရပြောတယ်ကျွန်တော်တို့ပြန်သွားရင်နှစ်ပက်တော့တောက်လို့ရအောင်မထင်နဲ့အဲ့လောက်ထိတော့အလောင်းလုပ်တယ်လို့ပြောတယ်ဟုတ်ဒါပေမဲ့တကယ် safety alcohol level ဆိုတော့မရှိဘူးတကယ် safety alcohol ကတော့မတောက်ရင်တော့အကောင်းဆုံးပဲဒါပေမဲ့ပြောတာပြောတယ်တကဘာလုံးတောက်နေကြတာဆိုတော့အဲ့လောက်တော့အလောင်းလုပ်တယ်ဆိုတော့ဘယ် point ကလဲဆို CA stomach point ပေါ့နော် liver point ဆိုကျန်တဲ့ point တွေတော့အများကြီးရှိအောင်ပါပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကဒီ HP eradication က is strongly recommended ကျွန်တော်နားလည်လိုက်တော့ HP eradicate လုပ်လိုက်လို့ရှိရင် CA stomach incidence တွေကျသွားမယ်အဲ့တော့ HP eradication ကလုပ်ပြီးလို့ရှိရင် eradication ဖြစ်မဖြစ်လဲကျွန်တော်ပြန်စစ်ဖို့လိုတာပေါ့နော်နောက်က screening colon cancer မှာတော့ screening guideline တွေတရားထွက်လာပြီ stomach cancer မှာတော့တကယ် proper guideline တွေမထွက်သေးဘူးဂျပန်တို့ထိုင်ဝမ်တို့မှာတော့လုပ်တယ်ထိုင်ဝမ်ကတော့အစိုးဆုံးလုပ်တယ်2013နဲ့ကလုပ်တယ်အသက်30လူနာတွေကိုစလုပ်တယ်ဘာနဲ့လို့ဆို UBT နဲ့လုပ်တယ်သူရှိမှာ CA stomach ဖြစ်တဲ့နှုန်းက53%ကျသွားပြီ CA stomach ရဲ့ mortality incidence ကလည်းကျသွားပြီအဲ့တော့ထိုင်ဝမ်ကအစိုးဆုံးလုပ်တယ်ဂျပန်ကလည်းလုပ်တယ်2016မှာစလုပ်တယ် UBT နဲ့လုပ်တယ်သူရဲ့ CA stomach ဖြစ်တဲ့နှုန်းကလည်းသူကစပြီးတော့ကျလာပြီပေါ့နော်အဲ့တော့သူတို့ရှိကိုကျွန်တော်တို့နမူနာယူဖို့ကောင်းတော့ screening ကိုကျွန်တော် scope ပဲစဉ်းစားနေကြတာနော် scope မဟုတ်ဘဲနဲ့အာသာ non invasive method နဲ့ H pylori ရှာပြီးကုမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့တွေလည်းအများကြီးအကျိုးရှိမယ်လို့ထင်ပါတယ် screening ဟိုကျွန်တော်တို့စပြီးတော့စဉ်းစားသင့်နော်ကျွန်တော်တို့ကဆရာဦးလေးအောင်ပြောသွားတယ် high risk country ထဲမှာပါတော့ဗောနော် Asian ထဲမှာဒီကျွန်တော်တို့တိုင်းပြည်က high risk စီဆုံးမအဖြစ်အများဆုံးတိုင်းပြည်တွေမှာကျွန်တော်တို့ကပါတယ်အဲ့အတွက် modified risk factor တွေကျွန်တော်တို့လုပ်ဖို့ကောင်းပြီ screening နဲ့ကျွန်တော်တို့စတင်ပြီပေါ့နော်နောက်တစ်ခုက scope လုပ်တဲ့အခါမှာကျွန်တော် biopsy လေးထုတ်ပြီးတယ် case တိုင်းကိုကျွန်တော်တို့ biopsy ယူပါတယ်အဲ့မှာဒေါ်တက်မှာဝင်ပြပါတယ် Korea cascade ဆိုတာ point of no return ဆိုတာသတိထားဖို့လိုတယ်အဲ့ဒီ point ရောက်သွားပြီးလို့ရှိရင်နောက်ကပြန်မဆုတ်တော့ဘူးဘယ်အချိန်လဲဆို intestinal metaplasia atrophic gastritis ကြီးကလက်ခံနိုင်သေးတယ် severe atrophy လက်ခံနိုင်သေးတယ် intestinal metaplasia ရသွားပြီဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ point of no return ကိုရောက်သွားပြီဟိုဘက်ကိုသွားဖို့များနေပြီအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့က point of no return မရောက်ခင်မှာကျွန်တော်တို့လူနာတွေကိုတခြား screening လုပ်ဖို့ကောင်းတယ် point of no return ဆိုတော့သူတို့တခြားရှင်းပြထားဖို့ကောင်းတယ်နော်အရက်ကိုခုနပြောသလောက်ပဲတောက်မတောက်နိုင်တဲ့ပိုကောင်းတယ်စိတ်လိတ်ဆိုတာကွန်းမှာပါတာပေါ့နော် tobacco တို့သူပြောသွားတာပေါ့နော်ကွန်းပါမယ်ဆေးကုံတာအကုန်လုံးပါလိမ့်မယ်နော် salt intake ကို restrict လုပ်ပါလို့ပြောသွားတယ် salt ကတကယ့်ကို CA stomach ကို direct ကို indirect ကိုဖြစ်တာဒါက CA stomach ကကြည်တာ salt က side effect ကတော့အများကြီးပဲအဲ့ဒါကတော့ hypertension တို့ skin ထိတာတို့ renal ထိတာတို့အများကြီးပဲပေါ့နော် salt intake ကိုတက်နေတော့ short ချပါအဲ့တော့အများပြပြောတာ no added salt ပေါ့နော်အငံ short အငံကို short စားပါ no added salt ကျွန်တော်တို့ကအငံဆိုစားတစ်ခုပဲမြင်တယ်ကျန်တဲ့အငံနီးမျိုးစုံကျွန်တော်တို့ငပိငချောက်ငံပြာရည်မျိုးစုံနဲ့အတုပ်ထဲမှာလည်းကျွန်တော်တို့အစုံထည့်တာပေါ့နော်အငံကိုတက်နေတော့ short ဖို့လိုတယ် less than 5 gram per day ပေါ့5 gram ဆိုတော့ teaspoon တစ်စုံနဲ့နဲလီကောင်းလီပေါ့နော်နောက်တစ်ခုက modified risk factor မှာ nitrosamine တစ်ခုပေါ့ကျွန်တော်တို့ပြောကြံခဲ့တယ် nitrosamine ကလည်းတို့ကိုဒုက္ခပေးတာပေါ့နော် nitrosamine ကတော့ smoke agent တွေမှာပါတယ်သူရဲ့ H pylori ရဲ့ခုန salt နဲ့ပေါင်းလဲတယ်ကျွန်တော်တိုင်းပြည်မှာတော်တော်ကြီးကိုညားနိုင်တာပေါ့နော်နောက် vitamin C နဲတာတို့ vegetable အစားနဲတာဒါ CA stomach ကိုဖြစ်စေနိုင်တာပေါ့နော်
နောက်တစ်ခုကတော့ဒီ upper GN scope လို့ပါလုပ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒေါ်စင်မမြောက်ဒေါ်သက်မဝန်းပြောရတာ vision ကောင်းကောင်းလိုတယ်ပေါ့နော် vision ကောင်းကောင်းလိုတယ် fasting time ကောင်းကောင်းလိုတယ်တခြား prepare လုပ်ထားဖို့လိုတယ် area တခြားစုံအောင်ကြည့်ပါ documented photo 22 ပုံလိုပါတယ်လို့ပြောတယ်နော်ဘယ်နေရာလောက်အောင်မဆိုပုံနဲ့အသေးစိတ်ပြောသွားတယ်နောက်တစ်ခါ procedure time ကို at least 7 minutes ကြာအောင်အချိန်ပေးပါလို့ပြောတယ်နော်ကျန်တာကတော့ case ပေါ်မူပြီးတော့ဒီတဲ့ဘူးအများကြီးကြာဖို့တော့များတာပေါ့နော် colonoscopy ဆိုလို့ရှိရင် withdraw time ကို international သတ်မှတ်လိုက်တာ at least 9 minutes စေကန်ကနေ terminal alien ဝင်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ပြန်ထုတ်တဲ့အချိန်က9 minutes အချိန်ပေးပါတဲ့အဲ့ဒါချင်း adenoma detection rate ကအများကြီးကောင်းလာရင်တော့6 minutes လို့ပြောတယ်အခု6 minutes နဲ့9 minutes ရှင်ကြည့်တာ9 minutes ကို standard ထားတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ withdraw လုပ်တယ်ကျွန်တော်တို့အလုပ်က terminal alien မှာပို့စတော့အဲ့တော့မှ withdraw လုပ်တော့မှကျွန်တော်တို့စပြီးတော့တစ်ခုချင်းကြည့်ရဆိုတော့ colono လုပ်မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ withdraw time က at least 9 minutes ဖြစ်ဖို့လိုတယ် upper GN scope လုပ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် examination time က at least 6 minutes ဖြစ်ဖို့လိုတယ်နောက် detection ရဖို့ဆိုလို့ရှိရင် scope တွေပိုကောင်းလာဖို့လိုတယ်ခုန EMR ESC လုပ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ multi band scope တွေလုပ်မယ်ကျွန်တော်တို့မရှိဘူး multi band scope တွေလုပ်မယ် double lumen scope တွေလုပ်မယ် double lumen scope ကတော့ကျွန်တော်တို့က therapeutic တွေသုံးတာ blood တွေကိုအများကြီးစုပ်ပေးနိုင်တယ် channel ကပိုကျတယ် instrument တွေထည့်နိုင်တယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီဟာတွေကတော့ center တစ်ခုစီမှာ therapeutic တာတကယ်လုပ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ center တစ်ခုစီမှာတစ်ခုလောက်ရှိလို့ရှိရင်ကောင်းမယ်လို့ထင်တာပါနော်နောက်က CA stomach အခုကကျွန်တော်တို့ early gastric cancer ကိုပြောတာပေါ့နော် symptom တွေအများကြီးပြောသွားတယ် anemia တို့ weight loss တို့ palpable mass တို့ပထမဆုံးပြောရတဲ့ဟာ most of the case are asymptomatic အဲ့ဒါကိုကျွန်တော်တို့မမေ့ဖို့လိုပါတယ်အဲ့တော့ high risk person တွေဆိုရင်ကျွန်တော်တို့screening လုပ်တာပိုကောင်းမှာပေါ့နော်နောက်က role of nutrition during surgery and chemo discuss လုပ်တာအများကြီးဘူးသူရရပါတယ် nutrition ကကျွန်တော်တို့တော်တော်လေးအားနည်းနေတယ်အများဖြင့် day 1နဲ့ကမကျွေးကြဘူးเนาะအခုနောက်ပိုင်းကတော့ case ကောင်းရင် day 1နဲ့ကစပြီးတော့ကျွေးတဲ့ဟာကိုစလုပ်ပြီးတော့ဆရာဝန်တို့လည်းပြောတယ်ကျွန်တော်တို့ဖတ်ကြည့်တာလည်းတော်တော်များများက day 1မှာစပြီးတော့ကျွေးပါလို့ပြောတယ် case by case ပေါ်မူတည်မယ်လို့ထင်ပါတယ်အဲ့တော့ early nutrition the earlier the better လို့ထင်ပါတယ်နောက်တစ်ခုကတော့ဒီ CA stomach case တွေ manage တဲ့ခါကျတော့ main concept ကတော့ multidisciplinary team approach နဲ့သွားအောင်ဘာပါမလဲဆို patient ပါမယ် surgeon ပါမယ် GI ပါမယ် pathologist ပါမယ် oncologist ပါမယ် radiologist ပါလာမယ်နောက်သူရဲ့ supporting team မှာပါလာမှဖြစ်မိသားစုပါမှ multidisciplinary team နဲ့ manage မှာပါပဲဒီ case တွေကကောင်းမယ်လို့ကျွန်တော်တို့ယူဆပါတယ် multi band scope လို့ဆိုပဲ multidisciplinary team နဲ့လိုမယ်လို့ထင်ပါတယ်ဒီနေ့ကျွန်တော်လမ်းလောက်ရတော့ကတော့ early CA stomach မှာကျွန်တော်တို့သိတဲ့အများကြီးသိရတဲ့ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ခင်ဗျ။ဒါတက်ပြီးတဲ့ဆရာတို့အားလုံးလည်းကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်။ဆရာကြီးဝေးအောင်လည်းအများကြီးကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆရာလာတက်ပြီးတဲ့အတွက် MMA closing ကတော့ကျွန်တော်ဒီလိုပဲမတ်တရပြောလိုက်ပါတော့မယ်အဲ့ဒါဆိုရင်ဒေါ်သီရီပြောပြီးမှပဲကျွန်တော် closing ပြောလိုက်တော့မယ်နော်ဟုတ် Thank you very much, Professor and all the renowned speaker for sharing us the epic knowledge, and thank you all the audience who have actively participated in question and answer section. Now, according to agenda set, may I call upon Dr. Kindiri, Country Director of Zifam, to give us the appreciation and thank you speech. Thank you. ချိန်လဲနေနေပြီအားလုံးလေးပြန်နေပြီဆိုတော့ကျေးဇူးတင်စကားလေးပဲပြောချင်တာပါဟိုဒီကနေ့ကျမတို့ဒီမြန်မာ gastroenterology and liver society နဲ့ MTESS ပေါ့နော်ဒီနှစ်ခုကို congratulate တယ်လို့ပါတယ်ဒီနေ့ပြောသွားတယ် multidisciplinary management of gastric cancer နဲ့ပတ်သက်ပြီးဒီလိုမျိုး approach အသီးသီးကနေပြောတဲ့ဟာမျိုးကိုဟိုနားထောင်ပါတဲ့အတွက်အားလုံးဒီမှာတက်လာတဲ့ audience တွေလည်းအများကြီးဘူးတုတရမှာပါကျမတို့ဒီ Zifam ရဲ့ PanzoD team ပါတယ် they are very proud to organize this symposiumပေါ့နော် because we are always in ready for the လိုမျိုးပွဲတွေပေါ့နော် medical fraternity ရဲ့ scientific talks တွေ
နော်ဒီလိုမျိုးတွေ့ကိုကျမတို့အမြဲလေး sponsor လုပ်ပေးနေရတဲ့အချိန်မှာဒီနေ့ gastric cancer အကြောင်းပြောတာနဲ့ပတ်သက်လို့ကျမဟိုကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ဘာလို့ဆိုကျမကိုယ်တိုင်လည်း as a active volunteer in the ရွှေအောင်လင်းစီ cancer foundation ပေါ့နော် cancer ရဲ့ burden ကြီးကအရန်ကြီးပါတယ်ကျမတို့ဟိုမှာလည်းဒီ cancer ကို early detection and prevention အတွက်ကို lobby လုပ်နေသလို cancer patients ကို free chemo ပေးတဲ့အခါမှာတော့အဓိကပေါ့နော် the most common cancers တွေ breast ရဲ့နော်ဒီခုဆိုရင် colorectal ပါလုပ်ပြီးဒါလေးတွေရှိပါတယ်ဒီမှာကျမတို့ကတော့အဓိက lobby လုပ်နေရတော့အဓိကတော့ early detection နဲ့ prevention မှာအဲ့ဒီထက်မှာလေခုနဆရာတို့ပြောသွားသလိုပဲ gastric cancer အတွက်ကိုလည်း all general cancer အတွက်ကို healthy living ပေါ့နော် healthy diet နဲ့ physical activities တွေနဲ့ဒီဟာအတွက်ကိုလည်းကျမတို့အမြဲတမ်းဒါလေးကိုလည်းလုပ်နေပါတယ် as a Zifam အနေနဲ့ပြောမယ်ဆိုရင်တော့အားလုံးအတွက်ကိုဟလာဒီဆရာကြီးဆရာမကြီးအကုန်လုံးကတော့ကျမအများကြီးပြောစရာမလိုပါဘူး Zifam ကိုနှစ်ပေါင်းများစွာလည်းတည်နေတဲ့အတွက် we will be in cooperation with all of you for the future also and Zifam အနေနဲ့လည်းစေဝါများကိုပေါ့နော်ဟိုအခုလိုနည်းနည်းဆရာတို့လည်းသိပါတယ်ပြက်လက်မှုရှိနေပြီမဲ့စူးစမ်းပြီးတော့တင်သွင်းနေတယ်လို့ပဲကျမတို့ရဲ့တီလိုဝါစက်မှုစုံမှာရှိရဲ့စိတ်ယုံကနေလေအခုဆိုလို့ရှိရင်ဆေးတွေပေါ့နော်ကျမတို့ new ဒီ extension နောက်တစ်ပတ်မှာ FDA ကလာစစ်ပါမယ်လာစစ်လို့ရှိရင်နောက်ထပ်ဆေးတွေဟိုလေပို့ပြီးတော့ထုတ်လုပ်နိုင်ပါမယ် local production ကိုလည်းဆရာတို့အနေနဲ့ပို့အဲ့ရနေပြီးတော့လည်း supply လုပ်နိုင်ဖို့စူးစမ်းပါမယ်လို့เนาะဘာလို့လဲဆိုဆရာတို့ဆေးကုမယ်ဆိုရင်ဆေးတွေလည်းလိုပါတယ်အဲ့အတွက်ကိုကျမတို့ဒီစေဝါတင်သွင်းသောကုမ္ပဏီနဲ့ဒါပူးပေါင်းပြီးတဲ့အခါမှာဒါကျမတို့ကစူးစမ်းပြီးတော့ဖြည့်တင်းပေးပါမယ်ဆိုရဲအကြောင်းလေးပြောရင်အားလုံးဆရာကြီးဆရာမကြီးများ speakers များတက်ရောက်လာသူများအားလုံးကျေးဇူးတင်ကြောင်း Zifam ကုမ္ပဏီရဲ့ကိုယ်စားပြောကြားပါတယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင် Thank you, Dr. Kindiri, for a great speech. According to Agenda 7, I would like to invite our Honorable Professor, Professor Damien, patron of MGLS, to give us the closing remark. honorary နဲ့ပြောချင်တာအချိန်မှန်စနိုင်တာကျွန်တော်ရန်ကျေးဇူးတင်တယ်တချို့ပွဲတွေက10မိနစ်စောင့်ရတယ်15မိနစ်စောင့်ရတယ်နိုင်ပြီခုကတော့2နာရီတိ 2 PM shut စနိုင်တော့ဆိုတော့ကျွန်တော်အားလုံးကွန်ဂရီလုပ်ပါတယ်ကျေးဇူးလည်းတင်ပါတယ်chairperson လုပ်ပြီးတဲ့ Professor ဒေါက်တာသန်းအေးကျွန်တော်တို့ MGLS president ပေါ့နော်နောက်တစ်ခုက chairperson လုပ်ပြီးတဲ့ဆရာဦးဝင်းမွန်စာကျင်ပေါ့နော်နောက်ကဒီ MGESS ဆရာခု president အနေနဲ့ရောဒီ chairperson ကိုလာလုပ်ပြီးတဲ့ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်နောက် another chairperson ဖြစ်တဲ့UM2 GI department ရဲ့ professor head ဆရာဦးမိုးမြင့်အောင် chairperson တွေအားလုံးကိုကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ် speaker ၄ယောက်ဆုံးပေါ့နော်ပထမ speaker ဖြစ်တဲ့ associate professor ဒေါက်တာသက်မာဝင်းနောက် associate professor ဒေါက်တာဆွေမမြ associate professor ဒေါက်တာဝင်းတော်ဦးဒေါက်တာဦးလေးအောင် speaker ၄ယောက်ဆုံးကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ဆရာတို့ရှိကနေကျွန်တော်အများကြီးလမ်းလို့ရပါတယ်နောက်တစ်ခုက audience ဆိုတဲ့ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ် in person တက်တဲ့ဟာတွေရော Facebook တို့ YouTube တို့ကနေပေါ့နားထောင်တဲ့ဟာတွေ audience ကမေးထားတဲ့ question တွေရှိတယ်လို့ပြောပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဖြေပေးနိုင်တယ်တောင်းပန်ပါတယ်အဲ့ဒီ question တွေကဖြေသင့်တဲ့ဟာအရေးကြီးတဲ့ဟာတွေကိုကျွန်တော်တို့ speaker တွေနဲ့ chairperson တွေကအချိန်ပေးပြီးတစ်ချိန်မှာဖြေပေးပါမယ်ခင်ဗျနောက်ဒီပွဲကိုအစဉ်ပြေအောင်စီစဉ်ပေးတဲ့မယ်လီယာကဝန်ထမ်းတွေကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်နောက်တစ်ခုကဒီရသာရှိတဲ့ coffee တို့မုံတို့အခန့်ကျူးမိတဲ့မယ်လီယာဟိုတယ်နဲ့ sponsor လုပ်ပေးတဲ့ Zifam ကုမ္ပဏီတွေကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်Zifam ကုမ္ပဏီကဒီပွဲကို sponsor လုပ်ပေးတာ anti-3 plus ဒီ PanzoD လို့ထင်ပါတယ် Panzo ကတော့ကျွန်တော်တို့လာကြော်ညာတာ Panzo ကြော်ညာတယ် PanzoD ကြော်ညာတယ် IB ကြော်ညာတာပေါ့နော်အဲ့တော့ anti-3 နဲ့ Zifam team တစ်ခုလုံးကိုအများကြီးကျေးဇူးတင်ပါတယ်လာတက်တဲ့ audience တွေရောနောက်ဆုံးအချိန်ထိအားပေးတဲ့လူအားလုံးနဲ့ Facebook နဲ့ YouTube ကနေပြီးတော့ live နားထောင်တဲ့ audience အားလုံးလည်းကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ခင်ဗျအဲ့တော့နောက်လ2ရက်3လ2023မှာလည်းဒီလိုမျိုး
multidisciplinary team approach ကိုလည်းညိုကာစီနိုမှာကျွန်တော်တို့လုပ်ပါမယ်Professor ဒမိုးတင် Professor ဒေါ်သန်းသန်းအေးနောက်တစ်ခါ Professor နိုင်နိုင်ထွန်းဆရာကြီးခုံအောင်ဝင်းအများကြီးပါမှာပါခင်ဗျအဲ့ဒီပွဲကိုလည်းဆရာတို့ဖိတ်ပါတယ်ဖိတ်စာလည်းမကြခင်ဝေပါမယ်အဲ့ဒီပွဲလည်းဆရာတို့တက်ပေးပါအောင်လို့မြစ်တာရက်ခံပါတယ်နောက် audience က request လုပ်တာဒီကိုလုံအတွက်လည်းဒီလိုလုပ်ရင်ကောင်းမလားဆိုတော့ကျွန်တော်တို့မိုးတင်နဲ့တိုင်ပင်ပြီးတော့အစောဆုံးဖြစ်အောင်တော့ March လအကုန်ဒါမှမဟုတ် April လဆန်းလောက်မှာကျွန်တော်လုပ်နိုင်အောင်ကြိုးစားမယ်လို့ပြောကြရင်းနဲ့ညီကုန်းချုပ်ပါတယ်ခင်ဗျကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ် Thank you, Professor Damien, for your great closing remark. Now, we have come to the end of the academic program, and on behalf of Zifam, I would like to say thank you very much for our honorable chairperson, Professor Damien, Professor Emo, Professor Tandai, and Professor Momiao, and the speaker, Dr. Tamawin, Dr. Windau, Dr. Swimomia, and Dr. Leon for giving us the very interesting and insightful knowledges. And the last but not the least, I would like to thank all the respectable audience who have attended this academic program in spite of their busy schedule, particularly on relaxed Sunday. Ladies and gentlemen, I am pleased to announce that today's academic program about multidisciplinary management for gastric cancer is successfully ended.